Сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрө иһитиннэрэ компания хасыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Уһуктуҥ, туруҥ, бүгүҥҥү үтүө мааны күнү үөрэ-көтө биһигинниин тэҥҥэ көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Студияҕа баарбын мин, ыытааччы Ньуркуяна Ботуева. Бүгүн алтынньы бэһис күнэ буолар, онтон бу күнү үгүс дьэ Саха сирин олохтоохторо бары кэтэһэ күүтэр күммүт. Ол курдук бүгүн учуутал аан дойдутааҕы күнэ. Онон инникигэ сырдыыр, инникигэ сирдиир, үтүөҕэ, кэрэҕэ уһуйар биһиги кэрэ дьоммутун, учууталларбытын бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн Арассыыйаҕа уголовнай розыск үлэһиттэрин күнэ эмиэ эһигини идэлээх бырааһынньыккытынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биллэн турар, биһиги WhatsApp илдьиппит бу 2 час устата аһаҕас эпииргэ үлэлиэҕэ, онон эһиги 8 94 279 22 62 нүөмэргэ учууталларгытыгар, чугас аймах билэ дьоҥҥутугар итии истиҥ тыллардаах эйэҕэс тылларгытын, эҕэрдэлэргитин суруйа ыыта олороруҥ. Үтүө хасырданан, билигин хасырдаҥа күн дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн хасыарда 6 чааска киин улуустарга 5 градус тымныы, күнүһүн 0. Илин эҥэр улуустаргар хасыарда 9 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 6, күнүһүн 4 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 9, күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 6, күнүһүн 2 градус тымныы, арҕаа улуустарга 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 13 градус тымныы, күнүһүн 7, Дьааҥыга хасыарда 17, күнүһүн 6, Хотугулуу арҕаа улуустарга хасыарда 6, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 6 чааска 4 градус тымныы, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрға тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускай куоракка 1 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасыардааҥы күн алгыһын иҥэринэҥҥит эһиги бүгүн күҥҥүт таһаарыылаах, сырдык, үтүөҕэ эрэллээх буоллун. Хасыардааҥы сонуннар. Саха сирэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт, студия Алексей Исменов үлэлиибин, үтүө хасырданнан. Саха сиригэр уу суолларын сабыллар болдьоҕо билиннэ, алтынньы 16 сүүрбэ күннэригэр Дьокуускай Аллара Бэстээх туһаайытынан сырыы тохтуоҕа. Бүлүү өрүскэ алтынньы 10 15 Алдан эбэҕэ Мэҥэ Алдан Кэскил хайысхатынан 14-16 чыыһыла диэки суудуналар айаннара хааччахтаныа. Муус халыҥыар диэри паромнар ыарахан бааржа көмөтүнэн айанныахтара, онтон Жатай Төхтүр туһаайытынан курууһу ледокол арыллаах тиэйиэхтэрэ. Күн-дьыл туругуттан көрөн болдьох уларыйыан сөп. Госуслуги порталыгар быста мобилизация тахсыбыт кэһиилэри үҥсэргэ анал сибээс формата баар буолла. Үҥсүүнү түһэрэргэ бот Макс өҥөтүнэн туһаныахха наада, диэн итиниэхэ жалоба диэн тылы көрдүүгүт уонна призыв в рамках частичной мобилизации графатын талаҕыт. Үҥсүүнү быстах хомуурга түбэспит киһи бэйэтэ эбэтэр кини аймахтара биэриэхтэрин сөп. Порталга маны таһынан баҕа өттүнэн анал байыаннай операция кыттарга сайабылыанньа эмиэ биэриэххэ сөп буолла. Саха сирин учууталларын уонна педагогическай уопсастыбаннаһын 14 съеһин иитинэн «Устойчивое партнерство субъектов образовательных экосистемы» диэн стратегическай сессия буолла. Киэҥ ырытыһыылаах былаһааккалар үлэлэрин Үүнэр көлүөнэ тус сыалаах фондата тэрийдэ. Манна үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ наука, патриотизм, креативная экономика уонна дьоҕуру салайыы диэн түөрт салааҕа арахсан үлэлээтилэр. Хас биирдии бөлөх уопсай сүбэннэн тобулан таһаарбыт бырайыага үөрэх сайдыытын 10 сыллаах концепциятыгар киириэҕэ. Мин бэйэм наука түөртүбэстим. Именно бу оскуола хаҥаттан хаҕаламмыт биһиги оҕолорбутун хайда үөрэтэммит, наука сыһыраммыт, бүтэһигэр сылбы соруппут диэн технологическай суверенитет буолуохтаах. Маннык тэрээһин үчүгэй, чисто рабочай, мунньах курдук буолбатах, бары олох күргүөмүнэн үлэлии сылдьабыт, бэйэбит идеяларбытын, бэйэбит санааларбытын этэммит, бу туох стратегическай концепциябыт оҥоһулларыгар бэйэбит кылааппытын киллэриэхпит дии Оскуолаҕа бэйэбит наукатынан үлэлиибит, оҕолорбут олох үчүгэйдик кытталлар. Ону таһынан өссө направлениялары, хайысхалары көрөммүт биһиги бу сайдар тохторбутун булуохпут дии Куйаас сайыммыт түмүктэнэн тымныы күһүн саҕаланна, кимнээххэ эрэ үөрэх, кимнээххэ эрэ үлэ үгэнэ. Бу кэмҥэ үгүс дьон сүгүн тутуйбат, тугу да сэҥээрбэт буолар, күһүҥҥү санааҕа баттатар. Психологтар бэлиэтииллэринэн санааҕа баттатыы мэлдьи баар көстүү, киһи этэ-хаана күн-дьыл уларыйыытыгар адаптацияланарыттан төрүөттэнэн, маннык түгэҥҥэ киһиэхэ физическэй хамсаныы, ис турук сынньалаҥа, сөбүлүүр дьарыкка болҕомто уурута наада. Киһи сөпкө сөптөөх чааһын утуйуохтаах. Ол аата ортоннон ыллахха чаас утуйуохха наада иһэт. Иккиһинэн буоллаҕынан элбэхтик сибиэһи халгыҥҥа сылдьан, хааман, хамсанан да туохпутун эмиэ санаабытын көтөҕүөхпүтүн сөп. Уонна тон сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтарын сөп дьоннор. Ол онон эмиэ дьарыктананнар настроенияларын көтөҕүөхтэрин сөп. Кыһыҥҥы Азия оҕолор оонньууга волонтердары регистрациялаан саҕалаатылар. Ким баҕалаах сэтинньи 4 күнүгэр диэри сайаапкатын ыытыахтаах. Уопсайа 1000 волонтер хомуйуохтара, кинилэр күрэхтэһиилэри тэрийсиигэ кэлбит ыалдьыттары көрсүүгэ үлэлэһиэхтэрэ. Волонтер аан бастаан сайаапка түһэрэн баран тестирование уонна биирдиилээн кэпсэтиини ааһыаҕа, онтон састааба ахсынньы 5 күнүгэр диэри чопчулуохтара. Онтон волонтер буолуон баҕалаахтары 16 саастарыгар диэри ылыахтара, сүрүн үлэлэрэ көмө буолуу, наҕараадалааһын кэмигэр оонньуу арыллыытыгар, сабыллыытыгар делегациялары арыллыахтара, спортсменнары күрэхтэһии буолар сирдэригэр илдьэ сылдьыахтара. Ону таһынан тылбааска сынньалаҥ кэмигэр кыттыыны ылыахтара. Кыһыҥҥы Азия оҕолор олунньу оонньуу 2 2023 сыл олунньу 23-үһүттэн кулун тутар 5 күнүгэр диэри Кемероваҕа, Новокузнецкайга уонна Таштаголга буолуоҕа. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө бу күнү көрсүөххэ, уоннатын эпиппит курдук сарсыардаттан эһиги бастакы учууталларгытын, үөрэппит бука бары учууталларгытын, онтон устудьуоннаабыт уһуйааччыларгытын, кинилэргэ эһиги махтал тылларгытын истиҥ, сырдык тылларгытын сарсыардаттан суруйаҥҥыт тиһэҥҥит кинилэргэ анаан ыытыҥ диэн. Уоннатын уугутун ханан сарсыардатын хамсанаҥҥыт, сэрээккэлээҥҥит биһигинниин бу үтүө сарсыарданы көрсүҥ. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэри сүбэлииллэри гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр көһүппэтэх түгэннэр баар буолуохтара күн икки саҥарыгар сэрэхтээх буол аһыыр аскын көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Уруккуну сөргүтэн кыыһырыма. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа киирэр этиини үчүгэйдик ырыҥалаан көр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор ирдэбиллээхтик сыһыаннас. Аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, оннук түгэҥҥэ тута быһаарыс, уопсай тылы була сатаа. Игирэлэр чугас киһиҥ көмө көрдүө, төһө кыаҕын баарынан көмөлөс, күн икки саҥарыгар интэриэһинэй этии киириэ. Сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө. Араак бэлиэлээхтэр атын дьон кыһалҕатын быһаарыыга сылдьыаҥ, үлэҕин уларытар туһунан санаалар киириэхтэрэ, тута олоххо киллэрэргэ тиэтэйимэ. Тус олоххор саҥа сүүрээн, сонун сыһыан баар буолуо. Хахай бэлиэлээхтэр алтыһар дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар уустук буолуо, дьон саҥатыгар болҕомтоҕун уурума, кириитикэни ылыныма, киэһэни дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Кыыс бэлиэлээхтэр үгүс соһуччу түгэннэр баар буолуохтара, тус олоххор уларыйыы күүтэр, харчыҥ хаҥыа. Иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр саҥа сүүрээни киллэр, саамай хорсун санааларгын олохтоо. Ситиһиилэриҥ өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара, чугас дьоҥҥун кытта сыһыаны харыстаа. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, саҥа сибээстэр олохтонуохтара, эйигин өйүүр бас-көс дьон көстүөҕэ. Тулалыыр эйгэҕин уларытарга күһэллиэҥ, ыраах айаҥҥа турумматыҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэргэ сулустар тулуурдаах буол, бэйэҕин туттун диэн сүбэлииллэр. Бүгүн бэйэҥ кыаххынан элбэҕи ситиһиэҥ. Ыарахан түгэни чэпчэкитик аһарыаҥ, тугу баҕараргын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Чубуку бэлиэлээхтэргэ сүпсүлгэннээх үлэ күнэ күүтэр. Көмө көрдүүртэн кыбыстыма, докумуон толорорго болҕомтолоох буол. Күн икки саҥарыгар чугас дьонуҥ баалларын биллэриэхтэрэ, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай сүрүн боппуруоскар хоруй булар ыарахан буолуо. Кими да буруйдаама, барыта кэминэн оннун булуо. Харчыгын сөптөөхтүк туһана сатаа. Ороскуоккун аччат. Балыктар аҕа саастаах аймах дьонун эн болҕомтоҕор наадыйалларын умнума. Бу күн инникини саҕалаабыт дьылларгын түмүктүүргэ, тиһэҕэр тиэрдэргэ анаа. Ыксыыр, тиэтэйэр бу күн табыллыбат. Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ наҕыллык бүгүҥҥү күҥҥүтүн чопчу сыаллаан, соруктаан тураңҥыт көрсүҥ, оччотугар күҥҥүт ситиһиилээх уонна кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Бүгүн алтынньы бэһис күнэ, бүгүн эпиппит курдук учууталлар бэлиэ күннэрэ диэтибит уонна Арассыыйаҕа уголовнай розыск үлэһиттэрин күнэ буолар. Онотон илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта тураарыҥ, биһиэхэ илдьиттэр кэлэ тураллар. Билигин оттон биир бастакынан бу эҕэрдэни хаартыскалаан тураммыт тиэрдэбит. Ол курдук күндүтүк саныыр маҥнайгы учууталбар Клавдия Егоровнаҕа учуутал күнүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабын. Ыалдьар диэни билбэккэ, кырдьыыга бэриммэккэ өссө уһун олоҕу олор диэн алҕаатаҕым буоллун. Эҕэрдэни кытта үөрэнээччиҥ Сэмэн илдьитин, эҕэрдэтин ыытар. Сөбдьүт курдук бүгүн республикабыт бары үөрэнээччилэрэ, учууталларыгар бу курдук истиҥ махтал тылларын ыытар үтүө күннэрэ. Уус Алдан улууһун Дүпсүн орто оскуолатыгар үөрэппит, күндүтүк саныыр, убаастыыр учууталларбын Анастасия Николаевна Ушницкаяны, Галина Прокопьевна Новоприезжаяны, Анна Петровна Андрееваны, Агафья Павловна Лыткинаны, Анатолий Андреевич Никифоровы учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бөҕө доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бороҕонтон үөрэнээччигит Елена Сыроватская. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта тураарыҥ. Онтон бу күннэргэ республикабытыгар педагогическай декада ыытылла турар. Бу манан сиэттэрэн үгүс учууталларга тэрээһиннэр буола тураллар уонна күн бэҕэһээ СССР народнай учууталыгар Михаил Андреевич Алексеев Мэҥэ Мэҥэ тааһыгар бу сибэкки дьорботун дьөрбөтүн ууруу тэрээһинэ буолла итиэннэ бу Педагогическай университет иннигэр эмиэ ол туһунан биһиги сюжет сотору кэминэн көрдөрүөхпүт. Бүгүн Саха Республикатыгар үөрэҕирии министрэ биһиэхэ кэлэн эмиэ ыалдьыттыаҕа Ирина Павловна Любимова уонна республикабыт бу үтүө көрдөрүүлээх учууталлара кэлэннэр эмиэ студентыгар ыалдьыттыахтара. Уоннаттан бүгүн сэрэдээ күн, сэрэдээ күн үгэскэ кубулуйбут юрист сүбэтэ баар буолуоҕа Тихон Дармидонтов бүгүн биһиэхэ кэлиэҕэ. Онон дьэ Тихоҥҥа өскөтүн эһиги ыйытыылаах буоллаххытына, WhatsApp илдьитин өҥө эмиэ ыйытыыларгытын, долгутар боппуруостаргытын суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Онон бу час устата, икки час устата биһигинниин өссө төгүл бииргэ буолун сарсыардаҕытын уруйдаан, айхаллаан, үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон биэриибит түмүктэниитигэр Сиэйэ уолун толоруутугар бэртээхэй ырыанан саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Онон өссө даҕаны салгыы биһигинниин бииргэ буолаарын WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин эмиэ кэтэһиэхпит. Үтүө сарсыардааҥы ылааҥы күн ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун. Үтүөнү үксэтиҥ, кэрэни кэрэхсээҥ, үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасырдааҥы саҥа күн биэриини көрө-истэ олороҕут. Оннуттан бу үтүө хасардаҕа бэлэмнээбит тэттик сонуннарбыт көрүөххэ. Ол курдук Нам партизаныгар 100 саҥа кинигэ диэн аахсыйа ыытылла турар эбит, бу туһунан билиһиннэрэбит. Партизан нэһилиэгин библиотеката Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылынан үөрэх баар бараммат баай диэн туран балаҕан ыйын 22 күнүттэн саҕалаан алтынньы 22 күнүгэр диэри 100 саҥа кинигэ аахсыйаҕа кыттарга ыҥырар. Бастакы кинигэлэри олохтоох дьаһалта бэлэх уунна ол курдук нэһилиэк дьаһалтата Трудовая слава Якутии, книга памяти, Егор Михайлович Ларионов олоҕун, үлэтин кэпсиир, Люди, события, достижения уонна Саха сирин дьонун өлбөт-сүппэт хорсун быһыыта диэн кинигэлэри бэлэх туттарда. Үтүө-мааны дьоммут туора турбакка олохтоох модельнай библиотекаҕа сэмэй кылааккатын киллэрэн үйэҕэ биирдэ бэриллэр аахсыйаҕа кыттыһыҥ диэн ЕСИА сайтыттан сонуннар үллэстэбит. Эҥсиэли хаһыаттан Полина Скрябина ыстатыйатыттан эһиэхэ кэпсээтибит. Билигин салгыы Уус Алдаҥҥа тиийэбит. Ол курдук Танда оскуолатын үөрэнээччилэрэ үтүө саҕалааһыны Оҥордулар. Ол курдук борщ туматын кинилэр оҥордулар. Бу Тандырто оскуолата 2010 сыллаахтан агро хайысхалаахтык үлэлиир. Онтон ыла оскуола иһинэн Уйгу тыа хаһаайыстыбатын кооператива тэриллибитэ. Оскуола үөрэнээччилэр уопсай үс га сиргэ оҕуруот аһын арааһын үүннэрэллэр, хаппыыста үс көрүҥүн, хортуопуй икки көрүҥүн уонна Саха сиригэр үүнэр оҕуруот аһын барытын үүннэрэллэр. Быйыл оскуола оҕуруотчуттара холобурдаан эттэххэ 2 центнер хаппыыстаны, 7 центнер моркуобу, сүбүөкүлэни 3 туоннаттан тахса хортуопуйу ылбыттар. Онон дьэ бу быйылгы дьылга оҕолорго биһиги ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Уонна дьэ Сахабыт Республикатын бастакы президенигэр Михаил Николаев истипиэндьийэтигэр быйыл 70 сайаапка киирдэ диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук «Знанием победишь» диэн истипиэндьийэҕэ 70 киһи, ол иһигэр 49 үөрэнээччи, 4 устудьуон уонна 17 педагог сайаапка биэрдэ. Бу туһунан Саха Республикатын үүнэр көлүөнэлэр тус сыаллаах пуондаларын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. «Знанием победишь» стипендия педагогическай маастарствоны уонна саҥаны киллэриини талааннаах оҕолору өйүүр сыаллаах ыытыллар. Киирбит сайаапкалар общественнай хамыыһыйа көрөр, куоластааһын түмүгүнэн кыайыылааҕы талаллар. Михаил Николаев 85 сааһыгар уонна Саха СССР 100 сылыгар анаммыт «Знанием победишь» стипендияны үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыы сиэрэ-туома сэтинньи 13 күнүгэр ыытыллыаҕа. Манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүн. Билигин салгыы эпиппит курдук педагогическай декада быйыл ыытылла турар. Күн бэҕэһээ бу үтүө тэрээһин ыытылынна. Учууталларга сүгүрүйүү бэлиэтинэн бу Мэҥэ тааска сүгүрүйүү сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бэҕэһээ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэстэбиитэллэрэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин министиэристибэтэ улуустан кэлбит ыалдьыттар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институт салайааччылара, үлэһиттэрэ, устудьуоннара буолар учуутал пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Хас биирдии киһини кэрэҕэ, сырдыкка угуйар, үөрэх, билии киэҥ аартыгар сирдиир, идэлээх үтүө дьон буоларбыт туһугар кыһамньытын ууран күнүн ахсын туруулаһар күндү киһибитигэр, иккис ийэбитигэр Учууталга сүгүрүйэн, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун былассааккатыгар учуутал пааматынньыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут сибэкки ууруу тэрээһинэ буолла. Бу 2012 сылтан памятник учителю туруоҕуттан ыла бу үчүгэй үгэс буолан сибэкки уурабыт сүгүрүйэн учууталы кини сыанабылын, кини бу обществоҕа вкладын биһи бэлиэтиибит. Бүгүн делегаттар кэллилэр, оттон син үс сүүсчэкэ киһи кэллэ быһылаах көрдөхпүнэ. Делегаттар, студеннар бааллар, преподавателлэр бааллар. Мин атым Григорий Ойгулана, мин буоллаҕына педагогическай институт үһүс курсун үөрэнээччитэбин. Технология учууталыгар үөрэнэбин. Бу учуутал күнүгэр мин баҕарыам этэ учууталларга доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэлэригэр ситиһиилэри уонна баҕа санаа туолуутун, дабайан иһин, үрдүккэ баҕарбыккыт барыта туоллун. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан учууталлары Саха сирин үрдүнэн барыларгытын эҕэрдэлиир. Оскуолатааҕы ииппит улаатыннарбыт учууталларбытын пединститут преподавателлэрин, куратордарын учуутал күнүнэн итии истинник эҕэрдэлиибит! Сахабыт сирин бары учууталларыгар истиҥ, иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги баар буолаҥҥыт бары үрдүккэ талаһан элбэҕи ситиһэбит, талбыт идэбитин баһылаан үлэһит үтүөтэ буолабыт. Күндү учуутал, эйиэхэ муҥура суох махтал! Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сырдыкка үтүөҕэ сирдиир уһуйааччыларбытыгар, учууталларбытыгар дириҥ ытыктабылбытын уонна махталбытын өрүүтүн даҕаны этэ турабыт. Бу күннэргэ республикабытыгар педагогтар декадалара ыытылла турар диэтибит. Бу кэрдиис кэм сүрүн тэрээһининэн учууталлар уонна педагогическай общественность 14 съезтэрэ буолар. Бу съезд быйыл Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар. Саха АССР үөрэхтээһинин народнай комиссариата тэриллибитэ 100 сылыгар уонна СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар. Биһиги студиябытыгар Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрэ Ирина Павловна Любимова ыалдьыттыыр. Ирина Павловна үтүө сырданан бастатан туран бу учуталлар идэлээх бырааһынньыктарынан эн бэйэҥ учутал идэлээх буолаҕын ититик син кэҕэрдэлиибит. Махтал. Уоннаттан бастатын туран эҕэрдэ тылгын биир идэлээхтэргэр учуталларга. Атын бары республика учуталларын, чуолаан мигин өрөппүт учуталларбын, оскуолаҕа, университетка учутал гыммыт бары үтүөмааны дьоммун уонна эдэр учуталлары, опыттаах учуталлары, ветераннары барыгытын бу биһиги саамай кэрэ кэтэһиилээх идэбит бырааһынньыгытынан аан дойдуга наммыт учутал күнүнэн итиитик истиник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Онутун эпиппит курдук быйылгы съезд бу республикабыт үгүс бэлиэ дааталарыгар сигэнэн туран ыытыллар. Бу төрдүс күнүттэн хеттис күнүгэр диэри балаҕан ыйын хеттис күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Быйылгы бу съезд сүрүн соруктаран тосхоллоругар кырдык тохтон аһар буллахха. Та үөрэхтээһин эйгэтигэр съеһи ыыты диэн үгэс быһыытынан ыытыллар. Быйыл биһиги хетте хыл тохтоон бараммыт ыытабыт. Онтон бу хамсык ыарыыта кэлэн биһиги бириэмэтигэр ыыппатахпыт. Хатаан онон быйылгы съезпитигэр биһи сүрдээҕин эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Сүрүн сылбыт сорукпут диэн хас съезпит аайы биһиги үөрэхтээһин сайдыытын концепциятын ылынабыт. Бастатан туран биһиги хайдах үлэлээн кэллибитий диэн национальный доклад хуруллар. Бу сыллар тухары 2016 сылтан аҕалан үөрэхтээһин ситиһиилэригэр сүрүн хайысхаларга уонна туохха өссө болҕомто ууруохха сөбүй диэн национальный доклад суруллан бүттэ. Онон биһиги бу докладынан сирдэтэммит, өссө халгы хайда хайдабытый диэммит концепция оҥоробут. Ол гынан бу съезпитигэр биһи бэлэмнэнэбит уратыбыт диэн биһи оҕолорбутун кэтээн көрдүбүт, кинилэргэ чинчийии ыыттыбыт. Бу чинчийиини Москваттан психологический институт тэрийэн ыытта. Бу билиҥҥи оҕо олох ураты, кини уйулҕата атын, интэриэһэ атын. Онон биһиги оҕобут тугу баҕарарый диэммит интэриэһиргээммит съезкэ бэлэмнэн бу чинчийиибитин ыытан, онон сүрүн материалбыт ол буолар тосхолбутугар. Онтон бу күннэргэ үрдээҕин ырытыы бара турар, концепцияны барылын ырытабыт. Онно бу ырытыыга бары араҥа барыта кытынна, эдэр учууталлар, опыттаах учууталлар, урукку араас кэмнэргэ үлэлээн ааспыт министрдэр этиилэрэ, ветераннар этиилэрэ барыта учуоттанан киирдэ. Уонна бу күннэргэ бу концепцияны хайдах олоххо киллэрэбитий диэн былаан эмиэ оҥоро сылдьабыт барылын. Отон күн бүгүн холобура туох тэрээһиннэр ыытылла тураллар? Биһи дьиҥинэн съезпитин педагогическай декадаттан хаҕалаабыппыт. Бу оҕону оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитэр үлэһиттэр күннэрэ буолбута балаҕанын хүрбэһитти күнүттэн. Бу күн биһиэхэ декадабыт саҕаламмыта. Туох баар үөрэхтээһин хаачыстыба олуга барыта оҕо саакка ууруллар. Онон оҕо саат үлэһиттэригэр болҕомто ууран, бу сайдыы туһунан дэлби кэпсэттибит. Онтон алтынньы икки күнүгэр орто анал үөрэхтээх орто анал үөрэхтээх үлэһиттэр идэлээх күннэрэ. Онон биһиги эмиэ улахан түмсүү оҥордубут. Бу түмсүүгэ бары кэлэн мустан эмиэ үрдээх улахан кэпсэтии таҕыста, быыстапка оҥоһулунна. Онтон күн бэҕэһээҥҥиттэн хаалан съезд чэрчитинэн дьаһаллар ыытылла тураллар. Ол курдук биһиги Россия моя история историческай паркаҕа биһиэхэ улахан выставка тэрилиннэ. Үөрэхтээһин сэттэ хайысханан сайдар. Ол бу сэттис хайысхатын барытын ырытан, барытын көрдөрөн, үөрэхтээһин, наука, үрдүк үөрэх, орто анал үөрэх барыта ситимин көрдөрдүбүт. Уонна оттон бу эми концепциябыт тура кэпсэтии бэһэ буолан ааста. Үрдээх элбэх көрсүһүүлэр буолан эрэллэр. Онон үрдээх интэриэһинэй уонна киэн хабааннаах программа бар. Онно то бу кэлбит республикабыт бар учууталлара бэйэлэри таланнар, таланнар бу бэйэлэрин хайысхаларынан сылдьар буоллахтара дии. Онно биһи программабытын эрдэ яабыппыт. Онно электронный регистрация бар ким ханна кыттан баар эрдэттэн баһаарбыта. Онно хаама интэриэһинэйэ диэн биһи алтыс чыһылаҕа делегаттар бары 500 делегат. Бары бу куорат оскуолаларыгар уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр уруок ыта барабыт. Сырдааҕы чаастан бастакы урокка разговор о важном билин хаамай биһиги иитэр үлэҕэ болҕомто уурабыт. Онон бу учуутал идэтэ, оннотон биһиги сүгүрүйэр киһибит Михаил Андреевич Алексеев 105 саастаах үбүлүйдээх ыла, онон кини туһунан кэпсээн, бэйэбит туһунан кэпсээн, Оҕолору кытта бу учуутал идэтигэр кинини билсиһиннэрии, угуйуу буолуохтаах. Оҕолор кытары олох атах тэпсэн олорон диэн буолар Класс чаастара буолаллар. Ото Ирина Ирина Павловна эн бэйэҥ эмиэ идэҕинэн учуутал буолаҕын, онно бу учуутал диэн олох үөһэттэн ананыллар ананыллан бу киһи үөрэтэр идэтэ буолар буоллаҕа дии үлэтэ. Ону эн бэйэҥ туох дии саныыгын учуутал идэтин туһунан бэйэҥ туох ханнык идэ учууталаҕыный? Мин санаабар, отон үөһэттэн айыллар диэн хөп буолуо дии саныыбын. Хас биирдии киһи учуутал. Оҕо ийэтин, оҕо оҕону ийэтэ иитэр бытта. Биир үөрэтэр буоллаа дии. Ол эмиэ оҕону үөрэтии, иитии бу буолар учуутал. Онон бу учуутал идэтин талбыт киһи диэн үрдээх хорсун киһи дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ атын ыал оҕолорун көрөр буоллаҕын дии. Атын ыал оҕолоругар билиини биэрэҕин, иитэҕин. Ону саамай сүрүн туох диэн учууталга оҕону билиини эрэ биэрии буолбатах, киһи быһыытынан иитии дии саныыбын. Хөп, оннуттан бу билигин биһиги арый да ураты кэмҥэ олоробут, оннуттан үөрэхтээһиҥҥэ уларыйыылар туохтар киириэхтэрэ? Тон билиҥҥи кэм үрдээх уустук кэм кэллэ. Манна биһиги учууталлар оруоллара хаамай сүрүн дии саныыбын. Биһиги оҕонору кытта буолбатах, төрөппүтү кытта, эйгэни кытта барытын кытта үлэлиибит. Онон учуутал бэйэтин санаатыттан сөптөөх бэйэтин санаатын тиэрдиититтэн үрдээх тутулуктаах биһи олохпут. Онон учуутал оруола наһаа күүһүрдэ. Билиҥҥи кэми бириэмэни билиҥҥи хайдах дьаһаныахха сөбүй, хайдах тугу өйдүөххэ сөбүй диэн өйдөбүллэргэ учуутал сөптөөх өйдөбүлү биэриэхтээх дии саныыбын. Онон билигин иитии үлэтэ наһаа күүһүрдэ. Оҕобутун дойдутун таптыыр, бу төрөппүттэрин убаастыыр уонна оскуолатын таптыыр гына иитиэххэ наада. Хас биирдии оҕо патриот буолуохтаах, бэйэтин төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, уонна дойдутун сайдарын туһугар инникитин саныахтаах. Ол иһин биһи сүрүн сорукпут оҕону иитии, иитии үлэтигэр сорук дии саныыбын. Вот. Ирина Павловна, бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар, бу үтүө күнү өссө төгүл бэйэҥ кэлэҥҥин киэргэппиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонна бука бары учууталларга өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэн туран эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги өссө төгүл учууталлары итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, өссө төгүл санатабыт. Биһиги WhatsApp илдьиппит үлэлиир эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ. Олохтоох бириэмэ сэттэ аҥаар чаас буолла. Билигин убаастабыллаах, ытыктабыллаах учууталларбытыгар эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтоон ааһыахпыт. Дьол курдук хаартыскаламмыт биһиги биир эҕэрдэ тылы эҕэрдэни тириэрдэбит. Күндүтүк саныыр, убаастабыллаах таптыыр учууталбыт, Кэбээйи улууһун мастааҕар олорор Дария Николаевна, учуутал күнүнэн уонна бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Идэҕэр олус бэриниилээх, ис сүрэххиттэн, ис дууһаҕыттан кыһаллан туран үгүс сыраҕын, кыһамньыгын барытын киллэрэн тураҥҥын үгүс күүскүн-уоххун биһиэхэ анаабытыҥ. Сиэр-майгы өттүнэн үтүө дьон буоларга киһи быһыытынан чиэһинэй, аһыныгас буоларга үөрэппитиҥ, барыбытыгар биир тэҥ сыһыаннааҕыҥ, сүбэлии алмалыы сылдьарыҥ олоххо бары өттүнэн бэлэмнээх тахсарбытыгар үгүс сылбаҕын биэрбитин, биһиги кылааспыт күрэхтэһиилэргэ, субуотунньуктарга, култуурнай тэрээһиннэргэ куруук кыайыылаах буоларбыт. Оччолорго оскуолаҕа ыытыллар тэрээһиннэр үксэ кластерынан ыытыллар буолан бииргэ үөрэммит оҕолор олус түмсүүлээхпит. Бары биир киһи курдук күүскэ ылсарга сатаабыппытын да, да сатыыр буоларга үөрэммиппит дииллэр. Баҕарабыт чэгиэн чэбдик туругу, мэлдьи эдэрдии санааны уонна улахан махталбытын тиэрдэбит диэннэр Сииттэттэн 1981 сыллаах ахсыс кылаас выпускниктара илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин үтүө-мааны учууталларыгар Дария Николаевнаҕа эҕэрдэлэрин ыыталлар. Өссө биир эҕэрдэлэри эҕэрдэни эмиэ бу түгэҥҥэ ааҕан иһитиннэриэххэ. Ол курдук үтүө сарданан балтыбытын Августина Васильевнаны Саскалаах орто оскуолатын дириэктэринэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар кийииппит Анна Казакованы, балтыларбытын Радмила Платонова, Надежда Лазаревнаны учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕитигэр ситиһиини, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну Казаковтар эҕэрдэлэрин ыыталлар. Өссө даҕаны илдьиттэр олох кэлэ тураллар, кэлэ тураллар хаартыскалааҥҥыт ыытаарыҥ. Сөп, оттон бүгүн эйгэ биэрии сэрэдэ күҥҥэ доруобуйа күнэ, онон бүгүн доруобуйаҕын аллаах эйгэ биэриини көрүөхпүт. Ардыгар хөкүндэнэн ааҕыллар түгэннэргэ олох салҕанарын туһугар сөптөөх быһаарыныы ылыы бу көмөнү түргэнник оҥоруу буолар. Бу тугунан даҕаны кэмнэммэт эппиэтинэстээх быраас идэтин анестезиолог, реаниматолог үлэлэрин туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Саха сиригэр анестезиолог реанимационнай сулууспа 60 сылын быйыл көрсөр улахан суолталаах үтүөкэн миссиялаах быраастар идэлээх күннэригэр анаан бу туһунан бүгүн эйгэ биэриини эһиги 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан үөрэ-көтө уһуктабыт, эҕэрдэлэрбитин ыытабыт, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Сонун салгыыбын. 2023 сылга АЛРОСА компания көмөтүнэн Саха сиригэр баһаартан эмсэҕэлээбит ойууру чөлүгэр түһэрии үлэтэ барыаҕа. Иккис түһүмэххэ тыа баһаара экосистемаҕа төһө кэһиини оҥорорун быһаарыахтара, айылҕа туох, айылҕаҕа туох уларыйыы тахсарын чопчу бигэргэтиэхтэрэ. Салгын уонна уу сыһыаннаһыыларыгар экологическай киин салайааччыта Анастасия Куприянова иһитиннэрбитинэн, баһаар олус улахан хорумньуну таһаарар, ону сэргэ тулалыыр эйгэҕэ буортута киэҥ. Итиэннэ биоресурсаҕа кэһиини олохтуур, температура уларыйар, ирбэт тоҥ ирэн, элбэх сирдэр кутаҕа майгынныыр буоллулар. Итини таһынан баһаар буруота үөһэ тахсан парниковай дьайыылары оҥорор, оҥорон климат уларыйар кутталлаах, онон ойууруга ойууру чөлүгэр түһэрии үлэтэ билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр социальнай гаастааһын программатынан монтаж үлэтэ түмүктэннэ. Барыта 430 метр уһуннаах турба уурулунна, онон улууска быйыл социальнай гаастааһыҥҥа былааны икки төгүл хабаатыннардылар. Ол курдук 49 дьиэ буолуохтааҕын 69 сайаапкаҕа дуогабар баттанылынна. Эбии сайаапкалар дьон дьиэтин регистрациялаабытыттан эбилиннэ. Санатабын тэлгэһэҕэ диэри тардылар гаас утаҕа Биир ньыгыл Россия партиятын барыла, чуолаан Россия президенин тус көҕүлээһинэ. Демография национальнай бырайыак модернизация программатын чэрчитинэн Ытык Күөлгэ поликлиника дьиэтин тутуута 2021 сылтан саҕаламмыта. Тутууну олохтоох монтажник тэрилтэ ыытар, күн бүгүн дьиэ көндөйүн 60 бырыһына бүттэ. Тас бүрүйүү үлэтэ түмүктэнэн эрэр, түннүктэр, тас ааннар олоччу олордулуннулар, вентиляция истиэнэ иһинэн ааһар уот ситимэ оҥоһуллан бүппүт, насосная станция тутуута эмиэ түмүктэнэр түһүмэххэ тиийбит. Күҥҥэ 200 киһи көрдөрүнэр лабораторнай чинчийиини ааһар поликлиника дьиэтин тутуута 2023 сылга түмүктэнэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Модернизация программатын тутуллубута. Онон туох бар объекпыт барыта поликлиническай манна киириэхтээх. Ону таһынан хонтуорабыт, лабораториябыт, стерилизационный корпус барыта манна киириэхтээх. Биир дьиэҕэ баар буолуохтаахпыт. Ону таһынан оборудованиеттан аныгы оборудованиелар эбиллэллэр. Ону таһынан кыты баар буолар. Эһиги буланы система отопления тардыыта, иһинээҕи отделочнай үлэлэр хаалаллар, сантехниката хаалар. Онно то самое главное то оборудованиеларбыт кэлэн туруулара буолар. Үһүс сылын Судаарыстыбаннай эстрада театра аһаҕас аан күннэрин алтынньы ыйга ыытар. Бу күн көрөөччүлэр кулиса кэннинээҕи олоҕу кытта билсиэхтэрэ. Ону сэргэ театр үлэһиттэрэ иистэнэр сыаҕы, декорациялары уонна реквизиттэри оҥорор мастарыскыайдарыгар сырытыннарыахтара. Итиэннэ сөбүлүүр артыыстарын гримеркатын уонна сыана саалатын, музыкальнай салону илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Билигин эстрада театрын истиэнэтигэр дьоҕус Саха сирин эстрадатын историятын кэрэһэлиир түмэл, түмэл турда. Манна араас сылларга тахсыбыт афишалары, пластинкалары уонна оччотооҕу сулустар туһунан кинигэни кытта билсиэххэ сөп. Аһаҕас аан диэн акция күнүгэр биһиги көрөөччүлэрбит киирэннэр театр туох баар этээстэринэн барытаннан сылдьаннар биһиги мастарыскайдарбытын, гримеркаларбытын, кабинеттарбытын, сыана кэтэҕэр туох буола турарын көрүөхтэрин сөп. Холобура, реквизиторскай мастерскойга киирдэхтэринэ декорациялары хайдах оҥороллорун көрүөхтэрин сөп. Онтон швейный цехха киирэннэр бэйэлэрэ илиилэринэн тутан хабан хайдах костюмнары швея тигэрин көрүөхтэрин сөп. Ону тэҥэ артыыстар гримеркаларын көрүөхтэрин сөп. Сылга биирдэ бу эрэ күн. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ педагогическай декада ыытылла турар диэтибит уонна бүгүн биһиги студиябытыгар учуутал күнүгэр үгүс учууталлар кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Билигин биһиги студиябытыгар дьэ Дьааҥы улууһуттан Борулаах оскуолатын физкультура учуутала, Көдөй лааҕыр салайааччыта Илья Николаевич Попов ыалдьыттыы кэллэ уонна бу республикаҕа быйылгы дьыл түмүгүнэн бастыҥ оҕо лааҕыра сайыҥҥы лааҕырын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Отон Илья Николаевич үтүө сарданан идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Онотон бу декадаҕа эһиги төһө элбэх буолан кэлэ сылдьаҕытый? Онтон бу бастатан туран бүгүҥҥү бырааһынньыгынан бу миигин үөрэппит учууталлары, ветеран учууталлары уонна билигин үлэлииллэр коллегаларбын республика туһугар, уопсай государство туһугар билиини биэрэллэр учууталларга махталбын этэбин уонна бэйэбин дьааҥылар ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүллээх. Онтон бу бүгүҥҥү 14 съезка оройуоммуттан уопсай 16 делегат кэлээдьэр. Ононтон сүрдээх үчүгэйдик тэрээһин бара турар. Бэҕээ холуура секцияларынан арахсан үлэлээтибит. Ол курдук биһиги үс секция социальное партнерство диэн сылдьан үрдээх элбэҕи кэпсэттибит. Онон ханнык проблемалар билигин баалларын ырытыһан холуура бэйэбит этиилэрбитин киллэрдибит онно. Холуура биһиги основном ол социальное партнерство диэн патриотическое иитиини таарыйдыбыт. Холуура именно атын тэрилтэлэри бу оскуола үлэлитигэр патриотический иитиигэ көҕүлүүр туһунан холобура. Биһиги бу холобура ыччаттарбытын билиги хаамай наадалаах кэм бу ононтон дальше үлэ сөпкө барыа диэн холобура эрэнэбит. Сөп. Онутун дьэ бу сыл түмүгүнэн бастыҥ бу сайыҥҥы үлэ лааҕырын аатын үрдүк ааты сүгэн олороҕут. Туох хайдах лааҕыр үлэлэтэ сылдьаҕытый? Онтон бу лааҕыр дигэнэн үрдээх дириҥ историялаах лааҕыр. Кини бастакыта 1964 тыллаахха тэриллибитэ. Атаак дьиннаах лааҕыр быһыытынан кини 74 тыллаахтан бар. Улаата кини уже бионтан тахсаһыл буолла бу лааҕыр. Ононтон холобура бу бүгүҥҥү кэлэн олорор холобура биһиги лааҕырбыт быһылга кыайбыта диэн бүтүн коллектив кыайыыта диэн Холобура манна биир эрэ киһи буолбатах бүтүн холобура лааҕыр үлэһиттэрин, оскуола коллективын кыайыыта буолар. Онтон бу лааҕыр үлэбит дальше российскай конкурска барыахтаах. Тоҕо диэтэргин маннык бу үлэ лааҕырын практиката биһиги республикатыгар баар эбит. Атын холобура Россия таһымыгар бу Хаккара республикатыгар баар эбит. Онон бу быйылгы сылга уопсайа 13 оҕо биһиги июнь ыйыттан аҕалаан август хүлбэ биэгэр лоттаатыбыт. Оҕунонтон уопсайа бу 200 бионтан тахса итинер оттоттонно. Ононтон уол оҕон иитиигэ бу хаамай хөптөөх хайыска диэн ыыбын тоҕо диэтэргин бу именно бэйэбит олохпутугар бэйэбит тус олохпутугар туһалаах оҕолорбутун иитэн уонна бу оҕо бэйэтин олоҕор миэстэтин буларыгар хаамай хөптөөх хайыска диэн. Онотон бу үс ый устата диэтибитти. Ону оҕолорбут маннык уларыйа сылдьаллар дуу, олох эбэтэр барда үс буотах. Июль, июль уонна август ый. Аха. Төһө тэйчини холобура дэриэбинэҕэ титтен? Дэриэбинэттэн 7 километр. Хуола евро товар. Холобура ханныктаана туох да мэһэйдээбэт, постоянно кэлэ бара. Надо утугар сылдьабыт. Сырдаттан хомунан бараҕыт. Сырдаттан төһөпкө хомунан тахсабыт. Төһөпкө бириэмэ оттаан бүтэбит. Оҕолор көхтөөхтөр, коллектив бар. Вот, уонна бэйэлэр главное баҕаран туран киирэллэр. Олох сылай киирэр улаатар оҕолор эмиэ баар буллахтара дии. Күткү сыл оттообут оҕолор бааллар подряд холубура сылай. Олор бүтэрэн. Аны үлэ үлэттер били холубура бэйэбит студент болбут оҕолорбут инин ылаатыыбыт. Холубура поддержкалаан. Холубура баспытааталынан ити вожатайынан. Вот. Оннон төһүрүн үлэттер билбиэххэ. Тракторист, вожатайдар уонна туох повар болар. Хас биирдии оҕо үчүгэйдик аһыыр буллаҕына, минньигэс буллаҕына. Оннуга. Да. Үлэ даҕаны. Үлэ тахсар. Онтон түгэнинэн туһанан бу лааҕыры тэрийсибит дьоҥҥо завучка Анастасия Александровна Юмшановаҕа, бэйэ директорбытыгар Бождуна Зинаида Николаевнаҕа, поварбытыгар Галина Васильевна Гороховаҕа, трактористпыта Бождонов Александр Михайловичка улахан махталбын тиэрдэбин. Бу холобура бүгүҥҥү кэлэ олорор түгэним бу именно уопсай команда үлэтин түмүгэ диэн сыаналыыбын. Ото бу Көдөй диэн аатын кылгастык быһаарар буоллахха, лааҕыр аата. Онто Көдөй диэн дьиҥнээх туга бэйэтин аата булбатах, холобура бурут үрүөтүн аата буллана ким Күркэси диэн үрүйэ. Онтон Көдөй диэн именно бу лааҕыр сирэ булбаккара бэйэтин аата диэххэ. Сыллата чутугар оҕолор кэлэ тураллар. Да, сыллата кэлэ тураллар, онта атын да нэһилиэктэртэн кэлэллэр, оттуу. Олоро чугас нэһилиэктэртэн ол курдук. Быйыл Чөрүмчэттэн кэлэн оттоон барда, биир оҕо куораттан кэлэн оттоон барда. Онтон оҕо үлэҕэ сыстыахтаах диэн. Оннука. Бэйэни холуур агрошкола буолабыт. Бэйэбит оскуола бэйэтэ сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Баччаны туохтааххыт диэн бэриллэр да хоруда? Онтон хоруга диэн былаан диэн примерно оҥостобут бэйэбитигэр. Онтон а так точно адьас биһиги сылгыбытын кыстаттарбытыгар диэн уонна бу хаалбыт оту линияҕа атылаан Сөп, Илья Николаевич, эйэхэ сөтөгүл эҕэрдэ буоллун, отобу кыйы көтөллөөх бу быйылгы дьылы учутал күнүн көрсүбүккүтүгэр өссө бүк коллективка үөрүүлээх болар боллаа өссө даҕан стихилер кэлэ турдуннар уонна оҕолор бу үлэҕэ лааҕырга көхтөрө көхтөөх буоллуннар диэн санаабытын тиэрдэбитсэ махтал. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, аны билигин биһиги Дьааҥы улууһуттан Таатта улууһугар тиийэбит. Ол курдук Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр дьиэ кэргэн түмэлэ диэн баар буолла. Иван Петрович Щукин, кэриспэндьиэн Уйбаан төрөөбүтэ 100 сылыгар оҕолоро, сиэннэрэ бу сонун түмэни түмэли тэрийдилэр. Иван Петрович үтүө олоҕу олорон ааспыт, алта оҕотун бэйэтэ атаҕар туруорбут ытык аҕа. Кини сырдык аатын үйэтитэр, кэнчээри ыччакка аҕа оруолун тиэрдэр соруктаах дьиэтээҕи түмэл оҕо аҕатыгар үйэ-саас тухары махталын бэлиэтэ буолар. Ийэ туттубут улахан эдьиийдэрэ Анна Ивановна Кузьмина тула түмсэн бииргэ төрөөбүттэр, сиэннэр, өбүгэ олорон ааспыт олоҕун, дьарыгын көрдөрөр малы-салы, туттар тэрили хомуйбуттар. Иван Петрович бухгалтер идэлээх эбит. Ол эрэн айар үлэҕэ эмиэ бэрт сыстаҕаһа эбитэ үһү. Кэс тыл диэн тэтэрээтэ күн бүгүн киэҥ аймах төрүччүтүн оҥорорго төһүү күүс буолбут. Маны сэргэ 1956 сыллаахха суруйан саҕалаабыт Үтүө санаалаах Бойуот Бөҕө диэн норуот номоҕор олоҕурбут умсулҕаннаах сэһэни кинигэ оҥорон кэнчээри ыччата таһааттарда. Мин буллум Турго күөх буруонун ардан Диктилэх иэнэ мин туллум. Күндү көрөөччүлэрбит, наартаны хаста тохтоло суох ойуохха сөбө буолуой билигин олорон эрэн токуйдаан көрүҥ. Дьэ, ол курдук Өймөкөөнтөн төрүттээх Георгий Сафронов республикаҕа саҥа рекордун олохтоото. Санаан көрүҥ, дьэ, кини наартаны 1010 ойон саҥа кирбиини дабайда ситиһиини аҕалла. Георгий бу көрдөрүүтүн соторутааҕыта буолан ааспыт эр санааланыы уордьан кавалера Александр Иванов кэриэһигэр Хотугу многоборье республикатааҕы турнирыгар хитистэ сиһилии Нюргиана Егорова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Георгий 1010 наартан ойон бу иннинэ сайын бэйэтэ олохтообут рекордун куоһарда. Бу бэйэ устуу видеотыгар биир бастакынан төрөппүт аҕата республика хас да төгүллээх рекордсмена Николай Сафронов эҕэрдэлиир. Чахчы эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар көрүҥэ. Уолу икки окумалыттан өйөөн, күрэхтэһии секторыттан таһаардылар. Көрөөччүлэр саҥа кирбиини ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Хаҥаттан хаҥа рекорд оҕорон иһэр үчүгэй бөҕө бу. Хайдан иһэргин чувствуйдуугун, ылынаҕын, үрдүктэн үрдүккэ талаһан иһэҕин. Ол үчүгэй баай. Инники рекорд Алексей Сазонов рекорд оҥорбута 806 наартыстанан. Онтон 900 наартыстаммытым. Бу 1010 наартысын эминин эмиэ рекорд оҥорбутум. Онно бу күрэххэ эмиэ тупсаран биэрдим. Кырдахпыттан наартыны олус сөбүлүүбүн. Сүрэхпэр киирбитэ диэбит курдук. Наартыны кытта кэпсэтэбин. Таптыыбын наартыны уопсайынан. Сөбүлүүбүн. Ол иһин эбии тыын биэрэр диэбит курдук. Георгий Бунин оҕолортон саҕалаан олохтообут рекорда элбэх. Хотугу многоборье биэс көрүҥнээҕиттэн сүрүн болҕомтотун наартыга уурар. Утумнаах дьарыгынан былааннаммыт үлэнэн эрэ муҥурдаммакка сыал-сорук туруорунан өйүгэр-санаатыгар оҥорон көрөр идэлээх эбит. Эрдэттэн 1010 диэн былаанныыр этим төбөбөр. 1010 ыстаным диэммин. Кыраһыабай чыгылабатта. 10-10 диэн. Аны харахпар ойуулаан таһаарар этим. Хас хэттэ сүүс бэриин уже маннык тирэтэн киирэн барбытым. Примерно хаска билбэтим ол эрэн уже ыараан киирэр. Ыараан ыараан иһэр. Атаан ыараан ыараан иһэр. Тугун Чыалан барыта хайыр, сылайар этэргэ дылы. Киһи барыта сылайар наартыга. Ханаалаах баайы көрүм. Онтон уже тулуур барыта. Онтон уже ньоҕойдуһу билиһит. Киһи ньоҕойо уонна күүһэ. Ньоҕойгун уонна күүскүн бэрэбиэркэлиигин бу туохха наартыга. Россия рекордсмена Таймыртан Эдуард Комаров наартаны 1333-тэ ойон турар. Онон Георгийга салгыы үлэлииргэ саҥа кирбиини ситэргэ мотивация баҕа баар. Күрэхтэһии кэннэ чөлүгэр түһэн, билигин дьарыгын саҕалаата. Саҥа дьыл иннинэ Россия Кубога кулун тутарга Россия чемпионата ыытыллыа. Мантан хайа табылларынан Саха сирин спортсменнара күрэхтэһэ барар санаалаахтар. Онтон Георгийга саҥа кирбиилэри дабайа турарыгар баҕарыаҕыҥ. Ульяна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Курдук Георгий Сафроновка өссө даҕаны ситиһиилэри, кыайыылары, чыпчааллары эрэ баҕарабыт. Онно республикабытыгар инник талааннаах ыччат баара биллэн турар үөрүүлээх эрэ. Билигин биһиги учууталбыт тематыттан халбарыйбаккабыт эрэ өссө биир оскуоланы кытта билсэбит. Ол курдук Дьокуускай куорат сүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуолатын быйыл 5 сылын бэлиэтиир. Дьокуускай сүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуолатын директора Марфа Анатольевна Яковлева Үтүө сарсыардана. Өссө төгүл эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун, онутун учуталлар баар буоланнар биһиги оттон киһи буолан килбээн тахсар буоллахпыт дии. Онон махтал. Махтал бастыҥа буоллун. Аха, дьэ оскуолаҕыт туһунан быйыл 5 сылгытын көрсөөрүгүт түбүгүрэ бэлэмнэнэ сылдьаҕыт. Аха, оннук. Бу 16 сентябрьга 1967 сылга 29 нүөмэрдээх орто оскуола бу биһи куораппытыгар аанын арыйбыта. Онон быйыл биһи үөрэ-көтө 5 сааспытын бырааһынньыктаары сылдьабыт. Бу мероприятияларбыт саҕаламмыттара ыраатта, уже төрөппүттэри кытта, оҕолору кытта уже арааһынай туохтары проекттары гин ыыта сылдьабыт. Бу оскуола арыллыбытыгар түөт саҥа түөт этээстээх таас туох оскуола буолла дии. Ону боллар туох манык территориябыт барыта маннык мас туохтар эбит зданиялар эбит ону ол хаҥа оскуола тутуллубута дьэ бу куоракка сүрдээх үөрүүлээх түгэн этэ. Аха. Ол элбэх баҕайы оҕо сразу кэлэн тыһынчаттан тахса оҕо мунньустан бу бастакы директорбыт Ботвин Вадим Яковлевич боллар хетте он хылга уже физико-математические классы диэн арыйбыта. Бастакы же выпускпут 73 сылга бар этэ. Ол хаҥана 73 сылларга бу Саха Республикатыгар саҥа бастакы физмат класстар арылланнар аатырбыттара. Вот. Онтон дьэ ити кэминэн көрөн, истэн, производственный класстар бар болбуттара, автодело, швея, моторист, индиен туохтар идэни ылар болбуттара, оҕолор Маннык математика, русский үөрэтэ дьоннор өссө идэ ылаллар этэ. Аха. Хеп онтон боллар кэнникинен музыкальный класстар бар болбуттара, оҕолору били балалайка, баян диэҥҥэ үөрэтэннэр, хор бар. Онтон өссө хамай үчүгэй диэн онно педагогические классы диэн арыллыбыттара. Хеп манна оҕолор боллар уроктарын кэннилэриттэн хааланнар өссө өссө би иде ыланнар. Онтукайдара билигин билигин билэбит ол выпускниктарбыт образованияга үлели хиджаллар. Баспытааталлар, учуталлар, билсэбит. Тети историятын кердис кемин кыртык санаан ахтан астыбыт. Онтон күн бүгүн бу оҕолор кайда кайысқалақты көрәтәгәти оскола коллектив туһунан бүгүнгүтүн туһунан. Билигин боллар биһи отон осколабыт саңат арый хаңатыллан турар. Тыһынча 990 ағыс сыллааққа пристрой тутуллубута. Хеп, ол пристрой эбиллен өссө билигин ону осколабыт өссө лааттаға ди. Гынан баран икки тыһынча хүрбе ти комойок иһин болар зданиябыт аварийнай болан демонтажтаабыттара. Ол иһин быйыл өссө биһиэхэ саҥа здание тутуллуохтаах. Онон эмиэ үөрэ үөрэбит онтон. Олус диэн үөрэбит. 900-тен таққа оҕолоохпут билигин. Физико-математическай класстары билигин даҕаны хаалларабыт, тутуһабыт. Уонна хаҥа сүүрэн диэн ол биһиэхэ социально-экономическай класстар бааллар, социально-гуманитарнай. Бэһис класстан биһи оҕолору математика уонна омук тылыгар хайысхалаан үөрэтэбит өссө. Уонна коллективпыт боллар арый эдеримсе оҕус, үчүгэй опыттаах да учуталлар бааллар, эдер да учуталлар бааллар, олус талааннаах учуталлар бааллар. Онон бүгүн бу быраханьыгынан сибээстээммин бэйэм коллективпын, сөбүлүүр убаастыр учуталларбын, ветераннарбытын, барыларын бу бүгүн иде быраханьыгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Отон же бу үбүлүйдээх сылгытыгар бээн бес сылгытыгын кайдах белетәри, кахан белетәри бу выпускниктаргытын мухарыхы жааты. Биһи выпускниктарбытын мунья жыыппыт. Уже туох диэн традициялаахпыт. Февраль бастыгы өрөбүлэ, субботаға день встречи выпускников диэн быраханьык курдук оҥоробут. Дьонно кэленнер бары бэйэлэрин махталларын тириэрдэн, үөрэн көтөн учуталларын кытта көрсөн бараллар. Аха, инник араарталаан. Онтон боллар бу учутал күнүнэн сибээстээн бу субботаға биһи бэйэбит коллективпытын, ветераннарбытын, эҕэрдэлээри хыджабыт. Выпускниктар картыскаларын көрөбүт, ото бу осколуну бүтербит, выпускниктар келеннер оттон осколага келен үлелииллер эйин төһө бары. Оннук диэн биһи осколабытыгар бар. Чолаан эттэххэ боллар биһиэхэ билиин и биһи осколабытыгар түөт выпускникпыт келен үлелии жаллар. Психолог та бар, начальный класста учутала бар, информатика, физика учуталлара. Онна педагог-организатор келеннер үлелии жаллар. Онна бастыгы класска быйыл төһөл богого киирде, хас класс бары бастыгы класстар? Бастыгы класска биһи быйыл үс класс арыйдыбыт. Тоҕуһуоноҕо келен үөрэнэ жаллар. Онотон өссө биһиэхэ бу билиҥҥи оскуолаҕат саҥардыллыбыта ди, аха, ролик бар диэбиттерэ, аха, ол ролиги билигин ырылаан тойуктаан көрөөччүлэр битигэр көрдөрүөххэ, кыратык билиһиннэрэн аһыахха. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the old way. See, no one told you. Your job's a joke, you broke. Your love life's the old way. Есть среди множества школ на планете школа, где радость ее — это дети, где много открытий, задумок, идей. И школа радушно встречает детей. Школа родная, 29, любой уголок здесь знаком нам и дорог. И мы замираем, заслышав звонок. Путевкою в жизнь нам здесь каждый урок. курдук Дьокуускай куорат сүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуолатын коллективын көрөн аастыбыт. Биһиэхэ бу оскуола директора Марфа Анатольевна кэлэн коллективын билиһиннэрдэ, көрдөрдө. Оннуттан түгэнинэн туһанан ийэбин эҕэрдэлиэм диэтим дьэ. Мин саамай сөбүлүүр, таптыыр учууталым ийэм буолар. Тоҕо диэтэргэ кини миигин бу бэһис класстан 11 класска дылы кылааһынай руководителим этэ уонна учууталым, омук тылын учуутала. Ол иһин ийэбин бу күнүнэн олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиэм этэ, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарыам этэ. Оннука Марфа Анатольевнаҕа эйиэхэ махтанабын. Ити курдук биһиги үтүө учууталлардаах буоламмыт өссө даҕаны үөрэ, сайда сылдьабыт. Онон эһиэхэ өссө төгүл идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит билигин олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, биһигинниин бииргэ буолук. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит салгыы даҕаны Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрүҥ уонна бүгүн биһиги бу учуутал идэлээх бырааһынньыктарынан сарсыардаттан бу үтүө идэ, кэрэ идэ туһунан кэпсэтэ билсэ олоробут уонна WhatsApp-пытыгар үгүс илдьи эҕэрдэ бөҕөтө кэлбит онуттан төһө кыалларынан таһаара эҕэрдэҕитин тириэрдэ туруохпут сөп. Билигин бу эҕэрдэҕэ тохтоон ааһыахха. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар олорор эдьиийбитин Колесова Анастасия Андреевнаны күтүөппүтүн Колесов Петр Егорьевиһы, кыыстарын Харитонова Тамара Петровнаны учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үлэҕитигэр ситиһиилэри, айымньылаах үлэни, истигэн үөрэнээччилэри, эһиги ситиһиилэргитинэн киэн туттабыт. Эҕэрдэни кытта балтыларгыт Анжела Андреевна, Арина Андреевна, Алена Андреевна уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин, илдьиттэрин ыыталлар. Дьэ курдук сарсыардаттан бу курдук биһиги WhatsApp-ыт илдьитэ олох тобус толору турар. Нам педучилищетын 1968 сыллааха бүтэрбит кыргыттарбын учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. 2023 сылга үбүлүөйдээх сылга бары ыалдьыбакка көрсүөххэ диэн этэллэр, иһитиннэрэллэр. Күндү тапталлаах ийэбитин, эбээбитин, учууталлар учууталларын Петрова Лидия Васильевнаны учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабыт диэн күндү киһилэргэр бастыҥ тылларын, эҕэрдэ эйэҕэһин ыыталлар. Дьэ ити курдук ватсаптаргытын эмиэ ааҕыахпыт, онтон билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5 градус тымныы, күнүһүн буул. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 9, күнүһүн 1 градус тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9, күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 6 уонна 2 градус тымныы, арҕаа улуустарга 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 13 градус тымныы, күнүһүн 7, Дьааҥыга 17, күнүһүн 6, хотугулуу арҕаа улуустарга 6 уонна 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 1 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Аҕыс чааһы 3 мүнүүтэ ааста. Билигин салгыы итии хойуу чэйгитин куттан олороҥҥут, ыксаабакка, налыйбакка, онтон үлэҕэ барааччылар эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт, онтон биһигинниин буолаллара көрөөччүлэргэ өссө төгүл эҕэрдэ буоллун билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Исменов үлэлиибин өтө сырданна. Саха сиригэр уу суолларын сабыллар болдьоҕо билиннэ алтынньы 16 сүүрбэ күннэригэр Дьокуускай Аллара Бэстээх туһаайытынан сырыы тохтуоҕа. Бүлүү өрүскэ алтынньы онус, 15 Алдан эбэҕэ Мэҥэ Алдан Кэскил хайысхатынан 14-16 чыыһыла диэки суудуналар айаннара хааччахтаныа. Муус халыҥыар диэри паромнар ыарахан бааржа көмөтүнэн айанныахтара, онтон Жатай, Төхтүр туһаайытынан курууһу ледокол арыаллаах тиэйиэхтэрэ. Күн-дьыл туругуттан көрөн болдьох уларыйыан сөп. Госуслуги порталыгар быста мобилизация тахсыбыт кэһиилэри үҥсэргэ анал сибээс формата баар буолла. Үҥсүүнү түһэрэргэ бот Макс өҥөтүнэн туһаныахха наада, диэн итиниэхэ жалоба диэн тылы көрдүүгүт уонна призыв в рамках частичной мобилизации графатын талаҕыт. Үҥсүүнү быстах хомуурга түбэспит киһи бэйэтэ эбэтэр кини аймахтара биэриэхтэрин сөп. Порталга маны таһынан баҕа өттүнэн анал байыаннай операция кыттарга сайабылыанньа эмиэ биэриэххэ сөп буолла. Саха сирин учууталларын уонна педагогическай уопсастыбаннаһын 14 съеһин иитинэн «Устойчивое партнерство субъектов образовательных экосистемы» диэн стратегическай сессия буолла. Киэҥ ырытыһыылаах былаһааккалар үлэлэрин үүнэр көлүөнэ тус сыалаах фондата тэрийдэ. Манна үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ наука, патриотизм, креативная экономика уонна дьоҕуру салайыы диэн түөрт салааҕа арахсан үлэлээтилэр. Хас биирдии бөлөх уопсай сүбэннэн тобулан таһаарбыт бырайыага үөрэх сайдыытын 10 сыллаах концепциятыгар киириэҕэ. Мин бэйэм наука түөрт түбэстим. Именно бу оскуола хаҥаттан хаҕаламмыт биһиги оҕолорбутун хайда үөрэтэммит, наукаҕа сыһыраммыт, бүтэһигэр сылбы сорукпут диэн технологическай суверенитет буолуохтаах. Маннык тэрээһин үчүгэй, чисто рабочай, мунньах курдук буолбатах, бары олох күргүөмүнэн үлэлии сылдьабыт, бэйэбит идеяларбытын, бэйэбит санааларбытын этэммит, бу туох стратегическай концепциябыт оҥоһулларыгар бэйэбит кылааппытын киллэриэхпит диэн Оскуолаҕа бэйэбит наукатынан үлэлиибит, оҕолорбут олох үчүгэйдик кытталлар. Ону таһаҥа өссө направлениялары, хайысхалары көрөммүт биһиги бу сайдар тохторбутун булуохпут диэн Куйаас сайыммыт түмүктэнэн тымныы күһүн саҕаланна, кимнээххэ эрэ үөрэх, кимнээххэ эрэ үлэ үгэнэ. Бу кэмҥэ үгүс дьон сүгүн утуйбат, тугу да сэҥээрбэт буолар, күһүҥҥү санааҕа баттатар. Психологтар бэлиэтииллэринэн санааҕа баттатыы мэлдьи баар көстүү, киһи этэ-хаана күн-дьыл уларыйыытыгар адаптацияланарыттан төрүөттэнэн, маннык түгэҥҥэ киһиэхэ физическэй хамсаныы, ис турук сынньалаҥа, сөбүлүүр дьарыкка болҕомто уурута наада. Киһи сөпкө сөптөөх чааһын утуйуохтаах. Ол аата ортоннон ыллахха аҕыс чаас утуйуохха наада иһэ. Иккиһинэн буоллаҕынан элбэхтик сибиэһи салгыҥҥа сылдьан, хааман, хамсанан да туохпутун эмиэ санаабытын көтөҕүөхпүтүн сөп. Уонна тон сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтарын сөп дьоннор. Ол онон эмиэ дьарыктананнар настроениеларын көтөҕүөхтэрин сөп. Кыһыҥҥы Азия оҕолор оонньууга волонтердары регистрациялаан саҕалаатылар. Ким баҕалаах сэтинньи түөрт күнүгэр диэри сайаапкатын ыытыахтаах. Уопсайа тыһыынча волонтер хомуйуохтара, кинилэр күрэхтэһиилэри тэрийсиигэ кэлбит ыалдьыттары көрсүүгэ үлэлэһиэхтэрэ. Волонтер аан бастаан сайаапка түһэрэн баран тестирование уонна биирдиилээн кэпсэтиини ааһыаҕа, онтон састааба ахсынньы 5 күнүгэр диэри чопчулуохтара. Онтон волонтер буолуон баҕалаахтары 16 саастарыгар диэри ылыахтара. Сүрүн үлэлэрэ көмө буолуу, наҕараадалааһын кэмигэр оонньуу арыллыытыгар, сабыллыытыгар делегациялары арыллыахтара, спортсменнары күрэхтэһии буолар сирдэригэр илдьэ сылдьыахтара. Ону таһынан тылбааска сынньалаҥ кэмигэр кыттыыны ылыахтара. Кыһыҥҥы Азия оҕолор олунньу оонньуу 2 сүүрбэ сыл олунньу сүүрбэ үсүһүттэн кулун тутар 5 күнүгэр диэри Кемероваҕа, Новокузнецкайга уонна Таштаголга буолуоҕа. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиэхэ эппиппит курдук бүгүн сэрэдэ күн нэдиэлэ ахсын юрист сүбэтэ баар буолуоҕа Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ уонна хас эһиги этиигитинэн эһиги ыйытар вопростаргытыгар төһө кыалларынан хоруйдуоҕун онтон WhatsApp илдьиккэ эмиэ эһиги ыйытыылаах буоллаххытына суруйаарыҥ онтон кини бүгүн кэпсиир тематынан бу алтынньы ыйга киирбит сокуоҥҥа уларыйыылар тустарынан кэпсиэҕэ. Итиэннэ бу урутаан үөрэтэр киин кииҥҥэ бу саҥа үөрэххэ идэҕэ дьарыктаах буолуу саҥа идэни баһылааһын туһунан эмиэ бу чааска баар буолуоҕа сөп. Онтон билигин сарсыардааҥы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр көһүппэтэх түгэннэр баар буолуохтара күн икки саҥарыгар сэрэхтээх буол аһыыр аскын көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Уруккуну сөргүтэн кыыһырыма. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа киирэр этиини үчүгэйдик ырыҥалаан көр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор ирдэбиллээхтик сыһыаннас. Аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, оннук түгэҥҥэ тута быһаарыс, уопсай тылы була сатаа. Игирэлэр чугас киһиҥ көмө көрдүө, төһө кыаҕын баарынан көмөлөс, күн икки саҥарыгар интэриэһинэй этии киириэ, сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө. Араак бэлиэлээхтэр атын дьон кыһалҕатын быһаарыыга сылдьыаҥ, үлэҕин уларытар туһунан санаалар киириэхтэрэ, тута олоххо киллэрэргэ тиэтэйимэ. Тус олоххор саҥа сүүрээн, сонун сыһыан баар буолуо. Хахай бэлиэлээхтэр алтыһар дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар уустук буолуо, дьон саҥатыгар болҕомтоҕун уурума, кириитикэни ылыныма, киэһэни дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Кыыс бэлиэлээхтэр үгүс соһуччу түгэннэр баар буолуохтара, тус олоххор уларыйыы күүтэр, харчыҥ хаҥыа. Иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр саҥа сүүрээни киллэр, саамай хорсун санааларгын олохтоо. Ситиһиилэриҥ өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара, чугас дьоҥҥун кытта сыһыаны харыстаа. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, саҥа сибээстэр олохтонуохтара, эйигин өйүүр бас-көс дьон көстүөҕэ. Тулалыыр эйгэҕин уларытарга күһэллиэҥ, ыраах айаҥҥа турумматыҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэргэ сулустар тулуурдаах буол, бэйэҕин туттун диэн сүбэлииллэр. Бүгүн бэйэҥ кыаххынан элбэҕи ситиһиэҥ. Ыарахан түгэни чэпчэкитик аһарыаҥ, тугу баҕараргын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Чубуку бэлиэлээхтэргэ сүпсүлгэннээх үлэ күнэ күүтэр. Көмө көрдүүртэн кыбыстыма, докумуон толорорго болҕомтолоох буол. Күн икки саҥарыгар чугас дьонуҥ баалларын биллэриэхтэрэ, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай сүрүн боппуруоскар хоруй булар ыарахан буолуо. Кими да буруйдаама, барыта кэминэн оннун булуо. Харчыгын сөптөөхтүк туһана сатаа. Ороскуоккун аччат. Балыктар аҕа саастаах аймах дьонун эн болҕомтоҕор наадыйалларын умнума. Бу күн инникини саҕалаабыт дьылларгын түмүктүүргэ, тиһэҕэр тиэрдэргэ анаа. Ыксыыр, тиэтэйэр бу күн табыллыбат. Бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах, болҕомтолоох сыһыаннаах буолуохха уонна хас биирдии киһи ыалдьыбакка, чөл туруктаах этэҥҥэ сылдьарыгар баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы тэттик сонуннар. Сахабыт сиригэр үтүө тэрээһин, үтүө хамсааһын күннэтэ ыытылла тураллар. Ол курдук билигин Нам улууһугар, Нам партизаныгар 100 саҥа кинигэ диэн саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар туһуламмыт аахсыйа саҕаланна. Ол курдук Партизан нэһилиэгин библиотеката Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылынан үөрэх баар, бараммат баай диэн туран балаҕан ыйын сүрбэ иккис күнүттэн саҕалаан алтынньы сүрбэ иккис күнүгэр диэри 100 саҥа кинигэ аахсыйаҕа кыттарга ыҥырар. Бастакы кинигэлэри олохтоох дьаһалта бэлэх уунна, ол курдук нэһилиэк дьаһалтата Трудовая слава Якутии, Книга памяти, Егор Михайлович Ларионов олоҕун, үлэтин кэпсиир кинигэлэри бэлэх ууннулар. Үтүө мааны дьоммут туора турбакка олохтоох модельнай библиотекаҕа сэмэй кылааккытын киллэрэн, үйэҕэ биирдэ бэриллэр аахсыйаҕа кыттыһан үтүө санаа үтүмэнин оҥоруохпут диэн эрэнэбит диэн ЕСИА сайтан Эҥсиэли хаһыаттан Полина Скрябина ыстатыйатын эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдибит. Билигин Уус Алдаҥҥа тиийэбит Танда оскуолатын үөрэнээччилэрэ борщ оҥорор буоллулар, сэ бу борщ туматын оҥордулар. Танда оскуолата 2010 сыллаахтан агро хайысхалаах оскуола быһыытынан үлэлиир, онтон ыла оскуола иһинэн Уйгу тыа хаһаайыстыбатын кооператива тэриллибитэ. Оскуола үөрэнээччилэр уопсайа үс гаа сиргэ оҕуруот аһын арааһын үүннэрэллэр, хортуоппуй, хаппыыста үс көрүҥүн уонна Саха сиригэр үүнэр оҕуруот аһын барытын үүннэрэллэр. Саас эрдэттэн саҕалаан сайыны быһа бүөбэйдээн ылбыт үүнүүлэринэн оскуола уонна нэһилиэк уһуйаанын бэйэ оҕуруотун аһынан хааччыйаллар, итиэннэ нэһилиэк олохтоохторугар улуус киинигэр да киллэрэн атыылыыр үгэстээхтэр. Онуоха быйыл бородууксуйаны бу вакуум салапааннаан тастыыр массыынаны ылынан үөрэнээччилэр аны борщ туматын оҥорон атыыга таһаардылар диэтилэр. Онон дьэ Танда оскуолатын үөрэнээччилэригэр биһиги хайҕабылбытын уонна ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт уонна тон барыгытыгар үтүө хасардана. Өссө төгүл сырдыкка сирдиир, үтүөҕэ уһуйар бастыҥ уһуйааччыларбытын, бастакы учууталларбытын бука барыгытыгар эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ тылбытын ыыта, суруйа турабыт. Билигин биһиги Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай профессиональнай колледжка колледж быйыл 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу саха автономиятын кытары тэҥҥэ кини эмиэ үбүлүөйдээх бэлиэ күнэ буолар. Колледж биллэн турар бу сыллар тухары үгүс уһуйааччылары республикабыт бары бас-көс дьонун, үлэһит дьонун иитэн, үөрэтэн, сайыннаран олох суолун түстэһэн таһаарда. Онон бу уһуйааччы даҕаны, учуутал, салайааччы бары эйгэҕэ таһаарылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онон дьэ бука бары бу колледжка үөрэнэн ааспыт выпускниктарга уонна биллэн турар уһуйааччыларбытыгар барҕа махтал тылларын этэн туран билигин колледжтан итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин көрөбүт. Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи колледжка 100 сыл устата 10 тыһыынчаттан тахса ыччат учуутал, уһуйааччы идэтигэр үөрэнэн, республика үөрэҕин тэрилтэлэригэр итиэннэ рабочай идэлэри баһылаан, норуот хаһаайыстыбатын бары эйгэлэригэр ситиһиилээхтик айа-тута үлэлии сылдьаллар. Кинилэр үөрэхтэрин кыһатын аатын-суолун киэҥ дуолга сураҕырдаллар, баай историятын хаҥаталлар, үтүө үгэстэрин үксэтэллэр. Сахабыт Республиката, Саха Республикатын үөрэҕин министерствете, үөрэхпит кыһатын 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдэринэн, Саха Республикатын учууталларын 14-үс съеһинэн, орто анал үөрэхтээһин үлэһиттерин уонна бүттүүн учууталлар күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Үөрэхпит кыһатыгар үлэлээн, үөрэнэн ааспыт бар дьоммутугар, ветераннарбытыгар уруй айхал буолуохтун! Ааттан быттан саҕалаан ааҕарга суруйарга үөрэтэр бастакы учууталга эрчимнээх сүрэхтэн эҕэрдэ ыытабыт. 100 сыллаах Көмүс чуораан педагогическай челлендж кыттыылаахтарыгар Махтал бастыҥа тиийиэхтин! Учуутал аллеятын тула түмсүбүт бары выпускниктарбытыгар, оскуолалар, уһуйааннар коллективтарыгар Махтал бастыҥа тиийиэхтин! Республика ыччата, устудьуоннар, үөрэнээччилэр, ыллааҥ, үөрэҕи, үлэни, тутуһуҥ, сайдыыны, таптааҥ, ийэ дойдуну! Кырылас кумахтаах, Бүлүүбүт биэрэгэр, Эдэр сааспыт сыллара, Күлэн үөрэн аастылар, Күлэн үөрэн аастылар. Ити курдук Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж бука бары уһуйааччыларгар, үлэһиттерге өссө төгүл итии-истиҥ, төлөннөөх, эйэҕэс эҕэрдэбин мин бэйэм эмиэ выпускник аатыттан махталбын, ыытабын, тириэрдэбин. Оттон киһи күннээҕи олоҕор билигин көмүс күһүн, билигин кыһыммытыгар үктэнэн эрэбит, онуохаттан бу киһи уйулҕатын уйгуурдар уонна тиһэҕэр кэлэн улаханнык санааҕа ыллардахха биллэн турар доруобуйаҕа эмиэ дьайыылаах буолар. Онон олоххо буолар араас түгэннэргэ улаханнык аймаммат, долгуйбат туһугар санаабытын хонтуруоллуурга, ис турукпутун бэйэбит эмиэ уоскутарга үөрэниэхтээхпит, оччоҕо стресскэ ылларбаппыт. Онуоха бэйэни уоскутунарга эрчиллиилэр бааллар. Билигин биһиги уйулҕаны үөрэтээччи Светлана Федорова сүбэтин истэбит, көрөбүт. Ханна сахан олох маннык симиллэн, олох кыайан тыммат да буолан хаалыктарын сөп. Аны сорох дьоннор өйдөөн көрөллөрө буолуо, хайдар маннык үөһэ баҕайы манан тыынаһан дьалларын сөп. Оннук дьоҥҥо холобура дыхательный или тыыныы эрчиллиилэрэ бааллар холобура да маннык биле гынан олох үөһэ тыына тыына дириҥник тыына тыына маннык таһаарыахтаахтар. Гынаммыт сеп, очоҕуна булаана бэһи уоскуйабыт, онно бэйэбит били то отуорбутугар киирэбит диэххэ. Аан бастатан туран уоскуйуохпутун наада, уонна бэйэбитигэр маннык били ис турукпутун чөлүгэр түһэриэхпитин наада. Хэп онно Чүөбай Хасай Алиев диэн хэбиэскэй кэмтэн баар психотерапевт эрчиллиилэрин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Олор туһаныахтара диэммин бастаан олох ыгылыйан хааллахытына тугу да гынаргыт билбэккит, олох ыксаатыгыт таҕай, ону холобура маннык хам туттаҕыт билиитин. Күүскэ да күүскэ, ону холобура стоп, тохто, тохтоо диэн бэйэҕэр бирикээстэнэҕин. Онтон уже били ол күрдүбүккүн ыытаҥҥын маннык хамсатан киирэн бараҕын сен. Хамсатаҕын илиигин, хамсатаҕын, оскутаҕын, онтон уже маннык гынаҥын илиигин дирижер курдук хайааҥын бэйэҕэр маннык оскутуоххун сөп. Онно маннык эккинэн хааҥынан барытынан маннык күөрэҥнээҥин, оннук тохтааҥын били оҕону утутар курдук бэйэҕин маннык оскутан киирэн бараҕын сөп. Бу маннык оскута олорон хорох киһи ытаан киирэн сөп. Хорох киһи холобура эмискеччи үөрэн кэлиэн сөп. Ол аата бу эһиги бэйэҕит суруккутун ситистигит диэн. Холобура көмөлөһөр киһи мин дьоҥҥо көмөлөһөбүн дии санаатаҕына кинини наһаа үчүгэйдик холобура уоскуйан хаалар уонна эмиэ бэйэтигэр тирэхтээх буолар. Ол аата биһиги бэйэбитигэр тирэх булунабыт. Бастатан туран ис турукпутун, психикабытын чөлүгэр түһэрэбит. Иккис иккистээн болла, иккис боллааны холобура мин кимиэхэ үчүгэйдик дьайыахпын сөбүй диэн, уонна үһүстээн мин тугу көмөлөһүөхпүн сөбүй диэн. Оччоҕо үс тирэхтээх буоллахпытына, сиргэ олох лаппаччы турар буоллахпытына, биһиги бу туохтан тахсыахпытын сөп улахан били туга хух травмата хух, холобура эчэйиитэ хух. Күндү көрөөччүлэрбит, сэрэдэ күн юрист сүбэтэ Тихон Дармидонтов биһиги студиябытыгар кэллэ. Алтынньы ыйга бу сокуоҥҥа киирбит уларыылар тустарынан бүгүн биһиэхэ Тихон кэпсиэҕэ, ырытыаҕа. Үтүө сарданна. Үтүө сарда. Дьэ, алтынньы бастакы күнүттэн биһиги дойдубутугар туох саҥа сокуоннар, сүүрээннэр киирэллэрий диир буоллахха маннык. Ол курдук, аҕыһуон саастарын туолбут пенсионердар урут алтаҥаар тыһыынча хаччыны ыйаайы ылаллар этэ. Билигин ол халчылара икки төгүл үрдүүр. Аҕыһуон сааһын туолбут пенсионердар онно хайыбылыанньа араас пенсионнайга барыы кэлии наадата суох, барыта биир кэлимсэннэн автоматически барыта суруллар буолуоҕа. Алтынньы бастакы күнүттэн билигин дьэ биһиги суоппардар водительскай дастабырыанньабытын укта көрө-харайа сылдьар эбит буоллахпытына билигин авто диэн мобильный приложение бар. Онно мое авто диэн. Онно дьэ эһиги бэйэҕит водительскай дастабырыанньаҕатын электроннай форматынан эмиэ инспекторга көрдөрүөххүтүн сөп. Ол гынан баран итиннэ ыксыыр табыллыбат. Тоҕо диэн суол быраабылатын туһунан Российскай Федерация нормативнай аагар уларыйыы киирээри турар. Ол уларыйыы киирбитин кэнниттэн эһиги дьэ бу водительскай дастабырыанньатын смартфоҥҥутугар, телефоҥҥутугар көрдөрүөххүтүн сөп. Салгыы бааннарга эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук алтынньы бастакы күнүттэн билигин бу вкладтары, сберегательнай счеттары аһар дьоннорго билигин бааннар таблица быһыытынан туох ханнык вклад арыйалларын, төһө бырыһыаннааҕын, төһө дохуоттаныахтааххытын игин барытын сиһилии суруйан биэрэр эбээһинэстэннилэр. Алтынньы бастакы күнүттэн худаарственнай хулууспалаахтар онно киирэллэр уонна байыаннайдарга акылааттара үрдүүр уголовно-исполнительнай инспекцияҕа хаа хэбиргэл тутуурдаах отон нуучалыы эттэххэ военизированнай тэрилтэлэргэ билигин акылааттара эмиэ үрдээри турар. Салгыы бу суоппардарга эмиэ сүрдээх үчүгэй бу электроннай барыта сүүрээннэр киирэллэр. Ол курдук этиллибитин курдук мою автоҕа эмиэ эһиги бэйэҕит электронная ПТС диэн. Ол аата суорка дииллэр сорохтор. Онно эмиэ эһиги бэйэҕит информацияҕытын госуслугинэҥи ол приложениеннан эмиэ хачайдаан суоркаҕа тоннугар эмиэ туттуоххутун сөп. Итинник салгыы саҥа сүүрээннэр киирэллэрин биһиги худаарыстыбабыт мэктиэлиир. Билигин барыта олохпут ото электроннай кэлимсэҕэ киирэрэ. киирэрэ бу кэллэ. Онон дьэ госуслуга сервистарынан араас итинник саҥа сүүрээннэринэн эһиги туһаныаххытын сөп. Алтынньы бастакы күнүттэн Российскай Федерация сокуона киирдэ, ол курдук үөрэҕирии туһунан сокуонугар, ол курдук биир кэлимсэ едиинэй судаарыстыбыннай үөрэҕирии программата киирдэ. Ол аата холобура билигин араас-араас программалар баар эбит буоллахтарына, билигин единая программа обучения диэн киирдэ. Ол иһин дитиннэ бу аныгыскы сылтан бары Россия үөрэнээччилэрэ бары едиинэй программаҕа едиинэй стандартынан бэйэлэрин билиилэрин ылар буолуохтара. Тусалгы түгэнинэн туһанан учууталлар күннэринэн коллегаларбын, чугас аймах билэ дьоннорбун барыларын эҕэрдэлиибин. Кылгастык итинник. Тихаҥҥа махтанабыт. Онутун бу курдук Тихан Дармидонтов эппиппи курдук хас сэрдээх кэлэр буолуоҕа. Онон эһиги WhatsApp илдьитинэҥи долгута долгуйар ыйытыыларгытын тута суруйалар оккутун сөп ыйытыктаргытын онутун бу курдук хас сэрдээх биһиги юрист сүбэтин бу курдук истэр сэргиир буолуохпут. Тихаҥҥа өссө төгүл махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиги бу урутаан үөрэтэр кииҥҥэ саҥа идэни баһылааһын туһунан кэпсэтиэхпит. Өссө даҕаны биэрибит түмүгэр уонна сиэйэ уолун толорутугар саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Онон салгыы даҕаны биһигиннин бииргэ буолаарыҥ. Оннуттан WhatsApp илдьиттэрбитигэр эмиэ бу кылгас реклама кэнниттэн тохтоон ааһыахпыт. Сарсыардабытын сырдык, ыралаах, үтүөҕэ эрэллээх өрө көрсүөххэ Сахабыт сиригэр олохтоох бириэмэ аҕыс аҥаар чаас буолла. Бу чааска бу бириэмэҕэ уһуктубут, биһигиннин бииргэ буолалара көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл махтанабыт уонна эҕэрдэ тылбытын ыытабыт. Оттон бүгүн сэрэдэ күн диэтибит, сэрэдэ күн эйгэ биэрии күнүскү таһаарыытыгар 12 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн доруобуйаҕа туһааннаах кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук ардыгар сөкүүндэннэн даҕаны ааҕыллар түгэннэргэ олох салҕанарын туһугар сөптөөх быһаарыныыны ылыы, көмөнү түргэнник оҥоруу, бу тугунан даҕаны тэҥнэммэт эппиэтинэстээх быраас идэтин туһунан анестезиолог-реаниматологтар үлэлэрин туһунан бүгүн кэпсэтии буолуоҕа. Саха сиригэр анестезиолог реанимационнай сулууспа 60 сылын көрсө улахан суолталаах үтүөкэн миссиялаах быраастар идэлээх күннэригэр ананыаҕа. Бастакы суһал көмө диэн тугуй? Бу өҥөнү, көмөнү ким оҥоруон сөбүй? Онтон туох тутулуктааҕый? Эйгэ биэрии сэрэдээтээҕи таһаарыытыгар Бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүҥ, аһаҕас эфиргэ уонна буоларын курдук эһиги WhatsApp илдьит нөҥүө эмиэ ыйытыыларгытын биэрэ олоруоххутун сөп. Быйыл WhatsApp-ка киирэбит. Быйыл 105 сааһын туолар дииллэр үбүлүөйдээх Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын учууталларын, бэтэрээн учууталларын, оскуола бары коллективын бу итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уус Алдан улууһун бу Мүрү оскуолатын бары иллээх-эйэлээх коллективыгар өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Өссө манна эмиэ итии истиҥ тыллардаах эйэҕэс эҕэрдэ кэлэ сытар. Бүгүн оттон учуутал күнэ итиэннэ бүгүн күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр даҕаны элбэхтэр. Онон бу үбүлүөйдээх эҕэрдэ биһиги ааҕан иһитиннэрэбит. Бүгүн Дьокуускай куорат олохтооҕо биһиги күндү бырааппыт, убайбыт Васильев Игорь Дмитриевич 65 сааһын томточчу туолла. Бу өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн кинини истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чөл туругу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр ил-эйэ эҥэрдэстин, оҕолоро, сиэннэрэ өй өрүү үөрүүнү, көтүүнү үксэтэ турдуннар дьолу-соргуну үлэтигэр үрдүк ситиһиини. Ботуччу хамнаһы дииллэр кини бииргэ төрөөбүттэрэ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьэ, курдук эҕэрдэ тылларгытын нан тэҥҥэ мин эмиэ кынаттанаммын бүгүҥҥү үтүө мааны күнү көрсө турабын. Бүлүү педучилищетын 1986 сыллааҕы төрдүс А курс выпускниктарыгар кураторбытыгар Протопопова Дария Григорьевнаны учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Билигин сарсыардаҥы сонуннар. Сонун салгыыбын. 2 тыһыынча 23 сылга АЛРОСА компания көмөтүнэн Саха сиригэр баһаартан эмсэҕэлээбит ойууру чөлүгэр түһэрии үлэтэ барыаҕа. Иккис түһүмэххэ тыа баһаара экосистемаҕа төһө кэһиини оҥорорун быһаарыахтара, айылҕа туох, айылҕаҕа туох уларыйыы тахсарын чопчу бигэргэтиэхтэрэ. Салгын уонна уу сыһыаннаһыыларыгар экологическай киин салайааччыта Анастасия Куприянова иһитиннэрбитинэн, баһаар олус улахан хорумньуну таһаарар, ону сэргэ тулалыыр эйгэҕэ буортута киэҥ. Итиэннэ биоресурсаҕа кэһиини олохтуур, температура уларыйар, ирбэт тоҥ ирэн, элбэх сирдэр кутаҕа майгынныыр буоллулар. Итини таһынан баһаар буруота үөһэ тахсан парниковай дьайыылары оҥорор, оҥорон климат уларыйар кутталлаах, онон ойууруга ойууру чөлүгэр түһэрии үлэтэ билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр социальнай гаастааһын программатынан монтаж үлэтэ түмүктэннэ. Барыта 430 метр уһуннаах турба уурулунна, онон улууска быйыл социальнай гаастааһыҥҥа былааны икки төгүл хабаатыннардылар. Ол курдук 49 дьиэ буолуохтааҕын 19 сайаапкаҕа дуогабар баттанылынна. Эбии сайаапкалар дьон дьиэтин регистрациялаабытыттан эбилиннэ. Санатабын, тэлгэһэҕэ диэри тардыллар гаас утаҕа Биир ньыгыл Россия партиятын барыла, чуолаан Россия президенин тус көҕүлээһинэ. Демография национальнай бырайыак модернизация программатын чэрчитинэн Ытык Күөлгэ поликлиника дьиэтин тутуута 2021 сылтан саҕаламмыта. Тутууну олохтоох монтажник тэрилтэ ыытар, күн бүгүн дьиэ көҥдөйүн 60 бырыһыана бүттэ. Тас бүрүйүү үлэтэ түмүктэнэн эрэр, түннүктэр, тас ааннар, олоччу олордулуннулар, вентиляция истиэнэ иһинэн ааһар уот ситимэ оҥоһуллан бүппүт, насосная станция тутуута эмиэ түмүктэнэр түһүмэххэ тиийбит. Күҥҥэ 200 киһи көрдөрүнэр лабораторнай чинчийиини ааһар поликлиника дьиэтин тутуута 2023 сылга түмүктэнэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Модернизация программатын тутуллубута. Онон туох бар объект барыта поликлиническай манна киириэхтээх, ону таһынан хонтуорабыт, лабораториябыт, стерилизационный корпус барыта манна киириэхтээх. Биир дьиэҕэ баар буолуохтаахпыт. Ону таһынан оборудованиеттан аныгы оборудованиелар биллэллэр. Ону таһынан кыты баар буолар. Эһиги буланы система отопления тардыыта, иһинэҕэ отделочный үлэлэр хаалаллар, сантехниката хаалар. Онно то самое главное то оборудованиелар кэлэн туруулара буолар. Үһүс сылын Судаарыстыбаннай эстрада театра аһаҕас аан күннэрин алтынньы ыйга ыытар. Бу күн көрөөччүлэр кулиса кэннинээҕи олоҕу кытта билсиэхтэрэ. Ону сэргэ театр үлэһиттэрэ иистэнэр сыаҕы, декорациялары уонна реквизиттэри оҥорор мастарыскыайдарыгар сырытыннарыахтара. Итиэннэ сөбүлүүр артыыстарын гримеркатын уонна сыана саалатын, музыкальнай салону илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Билигин эстрада театрын истиэнэтигэр дьоҕус Саха сирин эстрадатын историятын кэрэһэлиир түмэл, түмэл турда. Манна араас сылларга тахсыбыт афишалары, пластинкалары уонна оччотооҕу сулустар туһунан кинигэни кытта билсиэххэ сөп. Аһаҕас аан диэн акция күнүгэр биһиги көрөөччүлэрбит, киирэннэр театр туох баар этээстэринэн барытаннан сылдьаннар, биһиги мастарыскайдарбытын, гримеркаларбытын, кабинеттарбытын, сыана кэтэҕэр туох буола турарын көрүөхтэрин сөп. Холобура, реквизиторскай мастерскойга киирдэхтэринэ декорациялары хайдах оҥороллорун көрүөхтэрин сөп. Онтон швейный цехха киирэннэр бэйэлэрэ илиилэринэн тутан хабан хайдах костюмнары швея тигэрин көрүөхтэрин сөп. Ону тэҥэ артистар гримеркаларын көрүөхтэрин сөп. Сылга биирдэ бу эрэ күн. Бу чааска сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күн бэҕэһээ бу учууталлар идэлээх бырааһынньыктарын көрсө үтүө тэрээһин буолла. Ол курдук Педагогическай университетка сибэкки дьөрбөтүн ууруу үтүө тэрээһинэ ыытылынна. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэстэбиитэллэрэ, Саха Республикатын бу үөрэҕириитин министиэристибэтэ, улуустан кэлбит бука бары ыалдьыттар, Саха сирин олохтоохторо, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Педагогическай институтун салайааччылара, үлэһиттэрэ, устудьуоннара учуутал пааматынньыгар сибэкки дьорботун, дьөрбөтүн уурар үтүө тэрээһиҥҥэ сырыттылар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Хас биирдии киһини кэрэҕэ, сырдыкка угуйар, үөрэх, билии киэҥ аартыгар сирдиир, идэлээх үтүө дьон буоларбыт туһугар кыһамньытын ууран күнүн ахсын туруулаһар күндү киһибитигэр, иккис ийэбитигэр, учууталга сүгүрүйэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун былассааккатыгар учуутал пааматынньыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут сибэкки ууруу тэрээһинэ буолла. А бу 2012 сылтан памятник учителю туруоҕуттан ыла бу үчүгэй үгэс буолан сибэкки уурабыт сүгүрүйэн учууталы кини сыанабылын, кини бу обществоҕа вкладын биһи бэлиэтиибит. Бүгүн делегаттар кэллилэр, оттон син үс сүүсчэкэ киһи кэллэ быһылаах көрдөхпүнэ. Делегаттар, студеннар бааллар, преподавателлэр бааллар. Мин атым Григорий Ойгулана, мин буоллаҕына педагогическай институт үһүс курсун үөрэнээччитэбин. Технология учууталыгар үөрэнэбин. Бу учуутал күнүгэр мин баҕарыам этэ учууталларга доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэлэригэр ситиһиилэри уонна баҕа санаа туолуутун, дабайан иһин, үрдүккэ баҕарбыккыт барыта туоллун. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан учууталлары Саха сирин үрдүнэн барыларгытын эҕэрдэлиир. Оскуолатааҕы ииппит улаатыннарбыт учууталларбытын, пединститут преподавателлэрин, куратордарын учуутал күнүнэн итии истинник эҕэрдэлиибит! Сахабыт сирин бары учууталларыгар истиҥ, иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги баар буолаҥҥыт бары үрдүккэ талаһан элбэҕи ситиһэбит, талбыт идэбитин баһылаан үлэһит үтүөтэ буолабыт. Күндү учуутал, эйиэхэ муҥура суох махтал! Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук инникигэ кынаттыыр, сырдыкка, кэрэҕэ угуйар үөрэх билии киэҥ баайын үгүс киһиэхэ иҥэрэр. Сылаас истиҥ сыһыаҥҥыт мэлдьи тубустуһалаах сүбэҕит, кыһамньылаах сыраҕыт үйэ тухары өлбөөдүйбэт. Барҕа махтал эһиэхэ убаастабыллаах учууталларбытыгар. Сунтаар улууһун Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Түбэй Дьаархан орто оскуолатын учууталларыгар эҕэрдэбитин ыытабыт Эрэл оҕо түмсүүтэ дииллэр. Күндү кэргэммин Колодезникова Виктория Петровнаны уонна орто өрт орто оскуолатын коллективын учууталларын эҕэрдэлиибин өрүү үөрэ-көтө уонна үлэҕитигэр хамнаскытыгар аһа бэриниилээхтик бу курдук тутуспутунан үөрүү үөрэх сырдык аартыгар оҕолору ыччаты сирдии үөрэтэ такайа тураргытыгар баҕарабыт диэн бу курдук эҕэрдэ тылларын ыыталлар. Сөп. Дьэ билигин биһиги Таатта улууһугар тиийэбит. Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр дьиэ кэргэн түмэлэ баар буолла. Иван Петрович Щукин кэриспэндьиэн Уйбаан төрөөбүтэ 100 сылыгар оҕолоро, сиэннэрэ киниэхэ анаан сонун түмэли тэрийдилэр. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Иван Петрович үтүө олоҕу олорон ааспыт, алта оҕотун бэйэтэ атаҕар туруорбут ытык аҕа. Кини сырдык аатын үйэтитэр, кэнчээри ыччакка аҕа оруолун тиэрдэр соруктаах дьиэтээҕи түмэл оҕо аҕатыгар үйэ-саас тухары махталын бэлиэтэ буолар. Ийэ туттубут улахан эдьиийдэрэ Анна Ивановна Кузьмина тула түмсэн бииргэ төрөөбүттэр, сиэннэр, өбүгэ олорон ааспыт олоҕун, дьарыгын көрдөрөр малы-салы, туттар тэрили хомуйбуттар. Иван Петрович бухгалтер идэлээх эбит. Ол эрэн айар үлэҕэ эмиэ бэрт сыстаҕаһа эбитэ үһү. Кэс тыл диэн тэтэрээтэ күн бүгүн киэҥ аймах төрүччүтүн оҥорорго төһүү күүс буолбут. Маны сэргэ 1956 сыллаахха суруйан саҕалаабыт Үтүө санаалаах Бойуот Бөҕө диэн норуот номоҕор олоҕурбут умсулҕаннаах сэһэни кинигэ оҥорон кэнчээри ыччата таһааттарда. Туспалаҕата мин буллум Турго күөх буруонун ардан Диктилэх иэнэмин туллум Дьэ ити курдук өссө биир итии истиҥ таллардаах эйэҕэс эҕэрдэ кэлэн сытар хаартыскалаан тураммыт тиэрдэбит. Чурапчыга олорор күндү тыктыыр учууталбытын Попова Розалия Иннокентьевнаны учуутал күнүнэн Танда орто оскуолатын 79 сыллаахха бүтэрбит үөрэнээччилэриҥ итии-истин эҕэрдэ ыытабыт дииллэр. Үөрэппит оҕолоруҥ 60 саастарын туолан эбээ, эһээ буолан олороллор. Эн биэрбит билиигин, ыйыыгын-кэрдиигин үйэбит тухары өйдүү, саныы, олохпутугар туһана сылдьабыт. Барҕа махтал буоллун, туох баар күн сирин үтүөтүн барытын эйиэхэ бэлэх уунабыт дииллэр. Онон бүгүн биһиги бу оҕо сааспыт саамай сырдык кэрэ кэмнэрин ахтар, саныыр уонна бу инники олоххо сөптөөхтүк хардыыларга үөрэтэр бастыҥ учууталларбытын саныыр, ахтар кинилэргэ махтал тылларын ыытар үтүө күммүт тосхойбутунан. Онотон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр үгүс элбэх тэлбэх эҕэрдэлэр кэлэллэр кэлэллэр, онотон төһө кыалларынан табылларынан таһаарабыт. Бу эһиги эҕэрдэлэргитин тиэрдэргэ кыһаллабыт. Өссө даҕаны бириэмэлээхпит, өссө даҕаны таһаарыахпыт. Барыгытыгар үтүө хасырданан диибит. Хотор кэминэн бу дьарыктаах буолуу ханнык идэлэри өссө баһылыахха сөбүй урутаан үөрэтэр киин кэлиэхтэрэ. Үтүө сырдык ыраас сарсыарданан буолун күндү көрөөччүлэрбит, түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит, онотон бу чааска бу бириэмэҕэ түмүктүүр эҕэрдэни таһаарыах. Ол курдук Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэр олорор күндү ийэбин, эбээбитин, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгунун, учууталлар учууталларын Засимова Раиса Ивановнаны учуутал күнүнэн уонна 84 сааһын туолбутунан эҕэрдэбитин ыытабыт. Доруобай чэгиэн буол, эҕэрдэни кытта кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин салгыы наартаны тохтоло суох дьэ төһө ойуохха сөбү буолуой? Эһиги туох дии саныыгытый? Өймөкөөнтөн төрүттээх Георгий Сафронов республикаҕа саҥа рекордун олохтоото. Санаан көрүҥ дьэ эһиги кини наартаны тыһынча уонна ойон бу саҥа кирбиини киллэрдэ дабайда. Георгий бу көрдөрүүтүн соторутааҕыта буолан ааспыт эр санааланыы уордьан кавалера Александр Иванов кэриэһигэр Хотугу многоборье республикатааҕы турнирыгар ситистэ. Рекордсмены кытта Нюргуяна Егорова сиһилии билистэ, көрүстэ. Георгий 1010 наартан ойон бу иннинэ сайын бэйэтэ олохтообут рекордун куоһарда. Бу бэйэ устуу видеотыгар биир бастакынан төрөппүт аҕата республика хас төгүллээх рекордсмена Николай Сафронов эҕэрдэлиир. Чахчы эт киһи элэйэр, сыа киһи сылайар көрүҥэ. Уолу икки окумалыттан өйөөн, күрэхтэһии секторыттан таһаардылар. Көрөөччүлэр саҥа кирбиини ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Хаҥаттан хаҥа рекорд оҕорон иһэр үчүгэй бөҕө бу. Хайдан иһэргин чувствуйдуугун, ылынаҕын, үрдүктэн үрдүккэ талаһан иһэҕин. Ол үчүгэй баай. Инники рекорд Алексей Сазонов рекорд оҥорбута 800 тонна артыстанан. Онтон 900 артыстаммытым. Бу 1010 артысын эминин эмиэ рекорд оҥорбутум. Онно бу күрэххэ эмиэ тупсаран биэрдим. Кэрдэхпиттэн артыны олус сөбүлүүбүн. Сүрэхпэр киирбитэ диэбит курдук. Наартыны кытта кэпсэтэбин. Таптыыбын наартыны уопсайынан. Сөбүлүүбүн. Ол иһин эбии тыын биэрэр диэбит курдук. Георгий Бунин оҕолортон саҕалаан олохтообут рекорда элбэх. Хотугу многоборье биэс көрүҥнээҕиттэн сүрүн болҕомтотун наартыга уурар. Утумнаах дьарыгынан былааннаммыт үлэнэн эрэ муҥурдаммакка сыал-сорук туруорунан өйүгэр-санаатыгар оҥорон көрөр идэлээх эбит. Эрдэттэн 1010 диэн былаанныыр этим төбөбөр. 1010 ыстаным диэммин. Кыраһыабай чыгылабатта. 10-10 диэн. Ону харахпар ойуулаан таһаарар этим. Хас хэттэ хүс бэриин уже маннык тирэтэн киирэн барбытым. Примерно хаска билбэтим ол эрэн уже ыараан киирэр. Ыараан ыараан иһэр. Атаан ыараан ыараан иһэр. Тугун чыалан барыта хайыр хылайар этэргэ дылы. Киһи барыта хылайар наартыга. Ханаалаах баай көрүм. Онтон уже тулуур барыта. Онтон уже ньоҕойдуу билиһит. Киһи ньоҕойо уонна күүһэ. Ньоҕойгун уонна күүскүн бэрэбиэркэлиигин бу туохха наартыга. Россия рекордсмена Таймыртан Эдуард Комаров наартаны 1333-тэ ойон турар. Онон Георгийга салгыы үлэлииргэ саҥа кирбиини ситэргэ мотивация баҕа баар. Күрэхтэһии кэннэ чөлүгэр түһэн, билигин дьарыгын саҕалаата. Саҥа дьыл иннинэ Россия Кубога кулун тутарга Россия чемпионата ыытыллыа. Мантан хайа табылларынан Саха сирин спортсменнара күрэхтэһэ барар санаалаахтар. Онтон Георгийга саҥа кирбиилэри дабайа турарыгар баҕарыаҕыҥ. Нургана Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дьэ ити курдук Сахабыт сиригэр саҥа кыайыылар-хотуулар кэлэ турдуннар, онтон билигин биһиги дьарыктаах буолуу саҥа идэлэри хайдах баһылыахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үөрэх бырайыактарыгар менеджера Туяра Яковлева ыалдьыттыыр. Туяра үтүө сарсыарданан, ото бу эһиги кииҥҥит бу иккис сылын федеральный бырайыак регионнааҕы оператора буолар диэтибит, оннуттан бырайыак туһунан көрөөччүлэрбитигэр үлэҕит-хамнаскыт туһунан. Үтүө күнүнэн. Бу эһиги эпиккит курдук биһиги кииммит быйыл икки сылын дьарыктаах буолуу федеральный бырайыагынан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бырайыак туһунан кэпсиир буоллахха, бырайыак сүрүн сыала хас биирдии киһи тус дьарыктаах буоларын ситиһии буолар. Сөп, ол курдук Саха сирин олохтоохторо бу бырайыак чэрчитинэн босхо үөрэниэхтэрин сөп. Былырыын холобурун 900-тэн тахса киһини үөрэппитибит буоллахпытына, быйыл бу алтынньы ыйга тыһыынчаттан тахса киһи үөрэннэ. Үөрэммит үөрэхтэринэн бэйэлэрин идэлэрин булан, бэйэлэрин дьыаларын арынан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ол курдук маны таһынан буоллаҕына, 500 киһи эмиэ үөрэнэ сылдьар. Онтон быйыл былырыыҥҥытынааҕар икки төгүл элбэх киһини үөрэтэр былааннаахпыт. Ото дьэ быйыл бырайыакка кимнээх манна кыттыахтарын сөбүй? Бу бырайыагынан босхо үөрэниэхтэрин сөп, ол эбэтэр үлэтэ суох дьоннор, биэс саастарыттан үрдүк саастаах дьоннор, пенсияҕа тахсыах иннинэ саастаах дьоннор үөрэниэхтэрин сөп. Маны таһынан үс саастарыгар дылы оҕолорун көрөн олорор ийэлэр, үлэтэ суох ийэлэр эрээри сэттэ саастарыгар дылы оҕолоох буолуохтаахтар эмиэ. Уонна үлэлтин сүтэрээри сылдьар дьон диэн этиэххэ сөп. Маны нууччалыы эттэххинэ, граждане под риском увольнения. Ага, бу дьоннор бары содействие занятости бырайыак нөҥүө босхо үөрэх ылыахтарын сөп. Аха. Ханнык үөрэхтэр баалларый уонна билигин кинилэр ханнык курска суруттарыахтарын сөбүй? Билигин буллаҕына бу содействие занятости нөҥүө 500-тэн тахса үөрэх бар. Сөп, киһи бэйэтэ сөбүлээбит үөрэҕин талан ылан үөрэнэр. Ол курдук билигин буллаҕына графический дизайн, сестринское дело, сварщик, машинист бульдозера, бухгалтерский учет, социальный работник курдук курстарга набор буола турар. Алата өссө даҕаны дьонноро хомуйа тураллар. Бу үөрэхтэргэ биэрэххитин сөп, онон ыксаан диэн этиэхпин баҕарабын. Быйыл үөрэммэккэ хаалбыт дьоннор хомойумаҥ. Бу бырайыак 2023 сылга үлэлиир. Онон үөрэниэххитин, босхо үөрэх ылыаххытын сөп диэн этэбин. Онутун бу манна уһуртарыхтарын сөп диэтибит, онутун баҕалаах дьон төһө элбэхтэри эһиги туманы кэтээн көрөргүтүнэн. Былырыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, быйыл сайаапка олус элбэх киирдэ. Ол курдук алта тыһыынчаттан тахса сайаапка киирдэ. Ити эппитим курдук бары үөрэнэр кыахтара суох, именно бу үөрэҕэ суох дьоннор, ити билигин айттым дии, биоһун саастартан үөһэ саастаах дьоннор үөрэниэхтэрин сөп. Сиһилии буллаҕына биһиэхэ эрийэн кэлэн билсиэхтэрин сөп, ким үөрэниэн сөбүн. Аҕыс тоҕус сүүрбэ 406 22 6 нүөмэргэ эрийэннэр билсиэхтэрин сөп. Аха, то бу үөрэххэ үөрэнэллэр кинилэр хайдах үөрэнэллэр кэлэн үөрэниэхтэрин наада дуу, эбэтэр онлайн дистанционно үөрэхтэрин сөп. Вот үөрэх формата биһиэхэ икки буолар. Холобурун үөрэнэр киһи кууруһун үөрэҕин талла, онно онтон тутулуктаах буолар үөрэҕиттэн сөп. Ол эбэтэр буллаҕына очно үөрэниэхтэрин сөп, ол аата кэлэн үөрэнэллэр, эбэтэр дьиэттэн олорон үөрэнии буолар. Нуччалыы эттэхпитинэ онлайн үөрэх буолар сөп. Аны кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан, хайдах үөрэҕи талбыттарынан үөрэниэхтэрин сөп. Холобурун сорох кыра оҕолорун көрөн олорор ийэлэр үксүн дьиэттэн олоруу үөрэниигэ талаллар. Онтон ордук бириэмэлээхтэрбит, конечно, кэлэн, ол эбэтэр очно үөрэнэллэр. Төһө өр буолуоҕай үөрэх? Төһө өр кэмҥэ буолуоҕай? Үөрэх болдьоҕо буллаҕына саамай кыччаабыта 9 күн буолар, 72 чаастаахпыт, уонна переподготовка үөрэҕэ 256 чаастаах биир ый үөрэнэллэр. Үөрэх түмүгүнэн анал диплом, удостоверение ылаллар. Аха, сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Өссө хайыкка хатылыахха ханнык идэлэргэ ти үөрэниэхтэрин сөбүй? Портал «Работа в России» киирэҕит, содействие занятости вкладканы булагыт, ол онно 500-тэн тахса курс бар. Ага. Ол эбэтэр нуччалар тэхпинэ повышение квалификации, переподготовка, профессиональная подготовка. Ол аата дипломнаах эрэ дьон үөрэнэр буолбатах, оскуола кэнтэн аттестаттаах дьоннор эмиэ үөрэниэхтэрин сөп. Уонна идэ булунан да үлэлээн хамнаан диэхтэрин сөп диибин. Билигин буллаҕына бу эпидем курдук машинист бульдозера, сестринское дело, мастер по маникюру, графический дизайн, социальный работник курдук курстарга өссө даҕаны набор бара турар. Бара турар дии. Тоте сестрин сестрелер дии. Аха, илер төһөр үөрэнэллери холобура. Бу буллаҕына профессиональный подготовка буолар. 144 частаах ый кэриҥэ үөрэнэллэр. Түргэн эбит Түргэн, аха. Бу именно кылгас болдьохтоох үөрэхтэр буолаллар. Ол иһин киһи бу идэни баһылыы охсон, бэйэтин сөбүлүүр үлэтинэн дьарыктаныы. Уонна практика элбэҕэ буолуо дии. Практиката элбэх. Бу профессиональная подготовка холобурун практиката теориятынааҕар элбэх буолар. Өссө нүөмэргин, аадырыскын, сайткытын. Биһиги сайтпыт sop14.ru. Бу манна бу федеральный проект содействия занятости туһунан барыта сиһилии суруллан турар. Хайдах үөрэниэххитин сөбүй, туох ирдэнэрин барытын билсиэххитин сөп сиһилии. Нүөмэрбит 8 9 24 460 22 60 эбэтэр 8 9 24 162 02 52 нүөмэринэн эрийэн кэлэн билсиэххитин сөп. Туйаара кэлэн ыалдьыттаабыккар бу дьоҥҥо сэргэҕэ наһаа туһалаах иһитиннэриини билиһиннэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү бу учуутал күнүгэр аналлаах сарсыардааҥы биэриибитин биһиги саҥа норуот тапталлаах ырыаһыта Сиэйэ Уолун толоруутугар Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ диэн ааттаах ырыатынан саҥа клибынан билигин көрүөхпүт, сүрэхтиэхпит. Ол курдук Наталья Михалева сайа тылларыгар, Григорий Попов мелодиятыгар, клип Сунтаарга уһулунна, туруорааччы Саргылана Меркурьева, уһулааччы таҥан оҥорооччу Вячеслав Борисов, клипка уһулунулар ырыа ааптардара поэтесса Наталья Михалева Сайа, мелодист Григорий Попов, ытык ыаллар Светлана Прокопий Яковлевтарга, эдэр ыалларга Светлана Уйгулаан Ивановтарга, Туллукчаан оҕо уһуйаанын иитиллээччилэригэр Лиана Жирковаҕа, Айхал Борисовка уонна Бүлүүчээннээҕи анал үҥкүү бөлөҕөр махтанабыт. Арыллан хандаран иһэрэ Аттыбар мин аргыс доҕорум Истиҥник дьоллоно үөрэрэ Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупса Тапталга билиниэн иннинэ Симиттери үрэх тиийэ Олоххо сааһырбыт дьон ордук Бу түгэн күндүтүн өйдүүллэр Сэбирдэх да түспэт чуумпутун Ол иһин сүрэххэ бигииллэр Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупса Тапталга билиниэн иннинэ Химиттэри үрэх тиийэ. Хараҕы манньытар эгэлгэ Өҥүнэн бу күнүм киэркэйэр Тиһэххэ диэритин кэрэҕэ Эрэллээх буоларга угуйар Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Айылҕа муҥутан да тупсар.